katamlou dat ni e. Program sei sinmei nai bam kan the, sin makmei ni nai bam kan the, kumna meic guayna program duan guay khat khat swna tat kei nipui zaeng ruina meic guayna thay chamlou dat di kho twna salou nimei tuang the. The 16th Raising Day celebrations, Zeliangrong United Front, Mount Ararat Council Headquarter, 25th February 2026, under the theme Honoring the Past, Defending the Future. Chief Guest, Jenchui Kamei, Chairman, Zeliangrong United Front. Guest of Honor, Aihong Riamroi, General Secretary, Zeliangrong United Front. Public gathering, 9:30 AM. Arrival of Chief Guest, 10 AM twna lou e, tiki thu kaganv hei meic guayna sinsw thayna sinsw tipui zaeng ruina kaganv hei hu maina ni ta kei nina bam the, meic guayna chakhwang swloumei khang ta ni thuanc kuloumei lungdauh pi tuang the. Flag hoisting, Chief Guest. Drill display, Zeliangrong Tiger Force. Presentation, Duithanzang Lukhuam. Welcome address, Felix Kamei, Home Secretary, Zeliangrong United Front. Hoeng Hoi, Guaitang Youth. Jadonang Parade, Ideal School Khoupum. Cultural dance, Don Bosco School Khoupum. Short speech, Laban Gangmei, Secretary, Political Affairs. Okay, aniu guay tuang Chief Guest guangna bammei tangna, guang tang bammei le kazauhna, meic guayna chakhwang swna tingthaulou di kho, ma program ta ni kum pa kailou dat puni. Aniu guay tuang Chief Guest ruina bam laa tanglou kan e thei, aniu meic guayna ni dungc kailou dat nuh the twmei hei tithayloumei tuang the. Choreography, English Boarding School. Special song, Dreamy Academy International. Speech, Guest of Honor. Program tuang duan guay tei luai kaimei thuanc kuloumei khang aniu guay tuang pastor, Gatau Baptist Church tuang pastor, Gaynailung Malakmei kamei ruina meic guayna phaan kalumlou puni. Mi tang khou kha aniu guay tuang sei tuang 16 tangmei Raising Day hei, Raising Day tuang program hei suanlou khang Miss Kalimpi Riapmei kakhang tei kaganv tiiloumei tuang the. Swna asei kadaw samei lana kumna salou kan the. Chulou kingloumei guay khou khatni kapi kaga swna bammei guay khou chuzaenghmei nai kan the. Music, please. tho. Ntaw thu opening prayer hei Pastor Tithuingam Gangmei, mei ruang laaloumei sw di tho. Meic guayna Ravguangc ta chakhwang swna piu kailou khou. Tingkauh thangc ringcna bammei, aniu lwmmei Jihova Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the, 16 tangmei Raising Day, Zeliangrong United Front tuang kamung gaymei tiguang tanglou bam ta thuanc ku the. Nang hei zaat kaguayna kaipouc e, khatni Zeliangrongmei ta zianmei Ravguangc e. Asei kahak hei mi kummei tuang kamung gaymei nang, aniu nang ta thuan khang, khatni aniu chana puna guang kariu lana, aniu kaphian cham khang mi tuang mung hei raeng patlouna bam the. Ntaw mi tuang duan guay hei tat kei nina bam the. Ravguangc nang ruina suaihiamlou o, kapaeng thangc rui, khatni kalung khou ruina aniu ta tii katuak nuhmei guay tei, Nazarethmeipu Jisu zanc khou ruina laa galou o. Kummei tiki mi tuang program hei aniu chana puna meic guayna khang suaihiam laa towmei tuang, chwn cham lung cham katinmei tuang khwang ganv tiswlou o twna khou tiigutloupui tuang the. Mi tuang mung khou lat lu sa sualou nimei, hei zumei kaguayna tei nang rui sinpiulou o. Mi tuang kaduan hei katuak khamnam tuang makna, gayna nthutna ta kei ngam khang suaihiamlou o twna nang baanc khou tiigutloupui tuang the. He Ravguangc, mi tuang tingmik khatni mi tuang program hei meic guayna khang suaihiam laa towmei tuang program khatni tingmik tiswlou tho. Aniu kadai swna, chana puna meic guayna, zianna, chwn chamna, lung ngam khang ruina asei mi tuang kariu bammei tuang khwang ganv hei nang rui tii mapung phalou khang, mi kaguay hei aniu ta zianmei Ravguangc khatni aniu khang kaganv kathuicna khou kadatlouna bammeipu, Nazarethmeipu Jisu zanc khou nei e. Amen. Thuanc ku the, Pastor Tithuingam Gangmei kamei ruina aniu guay tuang program duan guay hei Ravguangc baanc khou nsilou kan the. Karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Kumna program duan guay hei ni gayna thuicna tat kei pung the twmei hei lwm gaymei naimei tuang the. Gay the, program mathangc tat kei datmei sw di khou, ntaw hei flag hoisting program hei naina bam the. Mi ganv khou hei aniu guay tuang chief guest kamei ruina kaganv tei laalou puni. Kumna mi tuang flag zay thau nimei ganv khou hei meic guayna chakhwang swna thau dinglou kandiu khang zaenghuay pi tuang the. Kumna ntaw thu flag hoisting khang kaganv tiiloumei tuang the. Aniu guay tuang chakhwang swmei chief guest, kamei hei ni mi tuang bam khou tei guang laalou padiu khang tithay pi tuang the. Meic guayna chakhwang swna thau dinglou khou. Meic guayna kabam kabam laalou dat pu tho. Thuanc ku the, aniu guay tuang asei tuang flag hoisting laalou kanmei aniu guay tuang chief guest khatni drill display swlou kanmei Zeliangrong Tiger Force kaniw guay ru khou ta ni thuanc kumei ndauh pu tuang the. Kumna program mathangc ta kai datmei sw di kho. Ntaw hei presentation hour hei naina bam the. Mi khou hei Duithanzaeng Luhphuam kaniw guay ruina kaniw guay tuang kaganv hei guangna laaloumei sw kandiu. Gay the, rey tap tap khou niw ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou sei tuang mung khang swna guangna bammei, kakandih ta zianna bammei, kapi kaga swna bammei kaguay ai kasan sa lak khe kum sini sei khang chief guest swna bammei kaguay khang aniu aram Duithanzaengmei pui nunc ramh khat sini tiilou khang makpui zaeng khou rui lam kiak khatna si lui mak sina phey kiakna hei tiilou ne twna thau ding tuang the. Kaniw khang ramh daina kaipat gaymei swna thu chamraeng ram mak khe ke hei tuang phey kiakna hei tiilou ne twna aniu thau ding pui tuang the. Kaniw kandihmei khang lungning dai lana kapi kaga swna kakandihmei ta chaeng zay sui zaylouna bam kadiu tho twmei hei salouna luaimei sw kani the. Reyliangmei presentation tiilou nimei tei Zianchui Kamei, Chairman, Zeliangrong United Front. Meic guayna baanc hu suina hulou khou. Kaneimei khou ruina Aihong Riamrui, Secretary, Zeliangrong United Front. Kathumhmei khou ruina Felix Kamei, Home Secretary, Zeliangrong United Front. Padeihmei khou ruina Arei Thoitak, Chief of Army, Zeliangrong United Front, ZTF. Thuanc ku the, presentation ganv laa chuina laaloumei kaguayna ru khou thuanc kumei ndauh dat pi tuang the. Felix Kamei, Home Secretary, Zeliangrong United Front kamei ruina kaganv guangna laaloumei sw kandiu. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Rey tap tammei khou aniu ta kaganv kathuicna maka maluat bammei kaipouc ta thuanc ku rey khou, kaneimei khou asei tuang 16 Raising Day tuang Chief Guest, Guest of Honour, namni baih khou aniu speakers rou namei nunc khatni Chief of Army, aniu guay tuang officer baihmei gang bammei kaguayna ta ni kumna thuanc kumei ndauh tuang the. Kumna meic guayna ta thu aniu guay welcome address khou hei pan gay ngam makpui zaeng khou ruina, pan galamei tuang nai puni aniu ruina, tabui sa ni aniu kage naimei gaymei ta aniu tanglou ta mak ding the twmei ta aniu meic khang kumna laalou thay ra pu o. Heikumna kanei swmei kaimei khou aniu CSO Zeliangrong, ZCSO kaguay, Youth Front khou rui gang bammei, Baudi khou rui gang bammei, namna Student Wing khou rui gang bammei hei guay ta ni thuanc kupui tuang the. Kumna kathumh kaimei ganv khou, Khoupum Area Village Authority Council, namna tei Nungba Area Village Authority Council, Lungmei Area Village Authority Council, Taiphay Lungrian Village Authority Council, heikumna thei Khoupum Area Youth, Luphuam Student, NCYO, Nungnang Circle Youth Organization, kumna all the schools, DBS, Idols, Tazei, Dreamy, Ruangmei English School, hei guay ta ni kumna asei ryanra bam sina, heikumhmei bam khou gang tangc lam bam kaguay ta thuanc kupui tuang the. Heikumna la ta chakhwang swmei, church church khou leaders na bammei, pastor, deacon, nam khou village authority swna bammei, Luphuam tuang kapi kaga swna bammei, kaguayna ta ni kumna, aniu committee biak thu ruina thuanc kupui tuang the. Heikumna aniu khang rui twna taanv daina taanc patlou bammei, Khoupum Area Vehicles Association, namna thei aniu khang sei khang mung khang tamtalou bammei tuang langdimei tuang biak thu, namna thei pui nunc biak thu, aram Satudai, heikumna la twna aram Gatau village, hei guayna ta ni kumna thuanc kupui tuang the. Heikumna aniu guay tuang Zeliangrong United Front khou bam bam lana, aniu guay ta kakandih khang rui twna, tat patna bammei, tat rey kamei sa pi ta the, aniu pang khou ruina, sansina mak rey kamei guay ta ni, aniu ningtowmei tuang duan nai khou, heikumna kaniw guay ni asei tuang heikumhmei tuang mung khou hei kazauh bam de tw samei, aniu biak thu ruina ni mukna bam e samei kumna sa towlou nimei tuang the. Heikumna sei tuang media dai kamei tuang CK Globals kaguay ta ni thuanc kupui tuang the. Heikumna aniu kandih kasiamhmei hei aniu rana thau ramh mak ge. Meic guayna ruina aniu kakun kathuic khou ruina kandih kasiamh khang e. Zeliangrong tuang political issues nai bam kaguay tei aniu ruina bauhriang du sam raki aniu kandih kasiamh khang e tw samei hei asei khou ruina thay e. Aniu sei ruina aniu tuang speaker kaguay ruina sa kei kamei hei gaymei lat sina aniu khou sa kei puni the. Heikumhmei ganv khou taanv taanc na pi ganv khou asei mung hei aniu tat piang dat bam puni. Aniu sei sa keylou kamei, ding keylou kamei, speaker azuh ruina sa keylou kamei hei aniu tuang issue khang rui, Zeliangrongmei ta zianmei tuang, Zeliangrongmei tuang latsa aniu akumhmei tei zian lakina kakandih, aniu kandih hei kasiamh thau nuh puni bo tw samei tuang lei guay ni, lei khan lei man guay ni sa kei nina bam the. Hei guay khou tei ni kaipouc Ravguangc ruina suaihiam daihmei tiilou kan diu, ningting takbumei tiilou kan diu, sa kei suan keyloumei lungc khou aniu hei tat tam dat rakina, chu rih rimei tuang mak rakina kandih kasiamhmei aniu thau ni ding e tw samei hei pui swmei guay, pu swmei guay, chana puna swmei guay khou ni kumna khapliam khou samrianloupui tuang the. Heikumna welcome address hei sa ni sa thay mak ge, kummei kakei kuku kumna sa raumei khou ruina luailou mak de. Thow kummei sa gat suan gatloumei tuang nai puni, aniu ruina sa tang suan gat dat mak the tw samei tuang hei chaklou pu o. Kumna sei tuang neihmei ryn dungc kei nimei khou, dung khou ryanramei azuh nai bam puni, tang ganhmei azuh nai bam puni, meic gay nimei ruina khaeng chamna khaenglou rakina sei luaimei phauhna thu aniu guay hei tei kei chamlou khou tw samei kham khou samrianna luailoumei sw ni tei thuanc ku the. Thuanc ku e. Welcome address tei Felix Kamei, Home Secretary, ZUF kamei ruina salou kan the. Ntau thu mathangc tuang program hei thu Hoi, Guitang Youth, kaniw guay rui kaganv guang laalou nuh the. Chamdalouna bam khang Jadonang Parade Ideal School Khoupum. Meic guayna baan hu suina hulou kho. Thuanc ku e, aram Guayteng Youth kaguay ruina huay kau suina kaulou kan the, kau pheng phik phiklouna thuanc ku the. Ntaw thu program mathangc ta kai datmei swna, Jadonang Parade swlou khang, Ideal School Khoupum nangniw guay ruina nangniw tuang kaganv hei guangna laaloumei sw kan diu. Chamdalouna bam khang, patriotic song aram Namkauhluang nangniw guay chamdalou bam pu tho. Hello. I am Kachekbung Gonmei and my friend Roslyn Phaomei, representing Ideal School Khoupum. Title of our poem is Zeliangrong Rise in Fire. O Zeliangrong, storm-crowned hills, land where ancient thunder thrills, rock and river, root and tree, gird a proud identity. When trials rise and tempests roar, when doubt beats hard upon our door, we shall not bow, we shall not fear. The blood of heroes surges here. Haipou Jadonang rose, a blazing light, a torch of truth in tyrant's night. They bound his hands, they took his breath, but could not chain his dream in death. His vision lives, his spirit cries, it walks with us, it never dies. Rani Gaidinliu, the Iron Lady of the Hills. Iron will that climbs up higher. Through prison walls, through years of pain, she broke the fear. She snapped the chain. Her courage roared across the land. Unbroken heart, unyielding stand. O youth of Zeliangrong, awake! The sacred path is ours to take. Rise as one, stand as one. Their unfinished work is not yet done. Let discipline be sword and shield. Let unity our battlefield. Not blind in rage, but fierce in mind, with purpose clear and hearts aligned. Roots deep set in ancestral ground. Let freedom's mighty cry resound. Rise in fire, rise and stand. One heart, one hope, one promised land. Till destiny and courage meet, we march in Haipou and Haipei's feet. Zeliangrong! Ringctelou! Zeliangrong! Ringctelou! Zeliangrong! Ringctelou! Zeliangrong! Ringctelou! Thuanc ku the meic guayna ta. Thank you. Meic guayna baanc hu suina hulou khou, Ideal School Khoupum. Thank you, Ideal School Khoupum, for that incredible performance. It was truly inspiring. Thank you for sharing your talents with us today. Thank you once again. Mathangc ta kai datmei sw di khou, ntaw hei patriotic song, Aram Namkauh Luang nangniw guay tei kaganv guang la patiu khang zaenghuay pi tuang the. Mi tangc khou chamdalouna bam khang cultural dance, Don Bosco School Khoupum. Hello. Kadak khou information khatna nai e. Driver Association guay tei gate thangc kailou o twna information tiguanglou bam e. Driver Association guay tei gate thangc kailou o twna tithay guang e. Driver Association guay tei gari parking thangc katummei nai kalou di khang tithay guang e. Kumna khou tigun daimeipu, nang bang guay kasuaihiamlou o. Di khou samran guay nang lung kunmei sw kanbiu. Ai neilai Zeliangrong suangpei tei howna Ravguangc rui na tiilou pui tuang e, ram kapwma hei Zeliangrong suangpei tei kanbiu tingsaengzaeng ho za. Khangpi Zeliangrong rui pi za duanna, khulegi kakhou gay diliu, ganv guang da ro nang nei hym kau le di nai sa. Ai neilai Zeliangrong suangpei tei howna Ravguangc rui na tiilou pui tuang e, ram kapwma hei Zeliangrong suangpei nai kanbiu tingsaengzaeng ho za. South East Asia lung khou ram zaeng di hei, Zeliangrong pui mei kandi e. Nai bang kandiu nangniw hym kau le di nai sa. Ai neilai Zeliangrong suangpei tei howna Ravguangc rui na tiilou pui tuang e, ram kapwma hei Zeliangrong suangpei nai kandiu tingsaengzaeng ho za. Apui kandih khang rui. Ho za! Apui kandih khang rui. Ho za! Zeliangrong. Ringdelo! Zeliangrong. Ringdelo! Meic guayna baanc hu suina hulou dat di khou. Thuanc ku the Aram Namkauh Luang nangniw guay rui na patriotic song swan suina swanlou kan ding the. Mathangc tat kei datmei sw di khou, ntaw hei cultural dance, Don Bosco School Khoupum nangniw guay rui na kaganv guang laaloumei sw kan diu. Meic guayna baan hu sui hulou dat di khou. Thank you, dancers of Don Bosco Khoupum, for that breathtaking cultural dance. Your energy, grace, and passion were truly captivating. Thank you once again. Program mathangc ta kai datmei sw di khou. Program hei gay ma e na ning bam khwang the tiki thu, asei neih khat khat ni kumhmei tuang mung hei laa tow bam mak ge kumhmei zaeng khou ruina meic guayna ryanra mai sini kheng chamlou di khou twmei hei, abiak thangc ruina ni zaenghuaylou pi tuang the. Ma ntaw thu short speech hei naina bam the. Mi ganv khou hei Laban Gangmei, Secretary, Political Affairs, ZUF, kamei ruina kaganv guanglaaloumei sw kan diu. Good afternoon, meic guay ta. Aina, nilai. Since we all came from different angles, let me share a few thoughts in English. Honorable Chief Guest, Chairman, respected Guest of Honor, Secretary, Honorable Security Advisor, Advisor, Home, External Affairs, Convener, Judiciary and Cultural Secretaries, esteemed Commander-in-Chief and Deputy Commander-in-Chief, distinguished officers and members of Zeliangrong Tiger Force, respected civil administrative units, RTO, MIP, PO, APOs, honored CSO and village authority leaders, respected pastors, revered religious leaders, distinguished guests, respected teachers, and my dearest students, members of our organizations, my dear brothers and sisters gathered here. It is worthy to thank and praise the name of our Almighty God for this beautiful day and for the time we gathered here today. Today, we are here to look back at the journey which our pioneer torch bearers has done in Zeliangrong history. Though I don't mention all their names, we all know, starting from our legendary Haipou Jadonang, and still continue his footstep till today. We are gathered to celebrate today a day of courage with a vision and determination. The rising day of Zeliangrong United Front, revolutionary organization, backdated 25th February 2011. We carry forward the dreams of our forefathers to fulfill the aspirations of peoples of Zeliangrong Pui. It is our Zeliangrong people's duty to make it happen by joining our hands in spirit and in action. It is our Zeliangrong people's duty. Dear brothers and sisters of Zeliangrong Pui, now is the time to raise our voice in defense of our rights and to raise our voice in solidarity. Zeliangrong United Front stand today because of you. We also stand here because we believe in justice. We stand because we believe in transformation. Is possible only when we stand together. I, as a political affairs secretary, I would like to share few points regarding our political journey. Ai mata khat hui hei, atuang portfolio theilayna ai lat katina kha salou ni the. Political tuang journey tuang Zeliangrong United Front tuang khou. Hui hei Zeliangrong United Front tuang negotiating team hei lwmmei kiu thu, Joshua's faith in God alone. Joshua tuang ram lwm, Ravguangc khou na kha lwmloumei tuang hei khui tei ding e. Joshua 1:9. Be strong and courageous, for the Lord your God is with you wherever you go. Nruanglat khou palou da ni e. Nang ta lungning ding ntibo khatni bau o twna ai rui latdanv tii kanmei tei ningtow o. Ping riu khatni lung tangkhin riu. Kalam thu Ringhpouc nang Ravguangc ai rui nang taloupui bam kathuic khou nang ta nduaklou puni. Hei tuang latkaeng khou lwmna tagut bammei tuang e twmei tei kumna duina khou salou nimei tuang e. Hei hei political settlement tuang hei hei meic kathuic khang honourable khatni acceptable swmei tuang solution khang hei hei. Hei tuang Zeliangrong United Front tuang working committee, political negotiation team ruina hei kumna tagut bammei hei, hei hei honourable and acceptable tuang motto khou tagutna bammei tuang e twmei tei kumna salou nimei tuang e. Kumna reyliangmei khou Zeliangrong United Front tuang talk hei, it is not just a meeting. Meeting a swna guang dat tat dat twmei tuang hei political tuang lap bam rap mak ge twmei tei salou nimei tuang e. Hei hei political negotiation with NSCN, NSCN tuang interlocutor AK Mishra ruina same negotiating hei tuang system tei taguanna bammei tuang e. Hei khang suang kaimei kumei twmei tuang question hui khat si mak e. Hei hei top level khou different entities khou taguanna bammei tuang e twmei tei hei meic gayna thaylou po. Kumna lana Zeliangrong United Front tuang political negotiation hei three state tei hei kahi taw pui tuang e. Kahi tawna bammei khou hei, hui hei meic kasa ruina than u e. Tabui sw twna, nzaengmei bam tuang ni. Kalam thu, nta hei recently ENPO tuang political settlement tei pat kanmei tei meic gayna thay e. Hei tei kaniw khang suang thu aniu tuang journey hei advance tap ta mak kahu hang rui taguang tuang e. Kum e tiki kaniw laatow kan e, laatow rey kan the. Hei tei tabui sw twna twna maansei khou question peyna nai bam nuh e. Tiki hei tei kaniw thu state akhatna lungc khou kalaunamei tuang matters tina. Hei thu family matters khou. Ki aniu tuang negotiation ni thu three states khou kahi taw tuang. Kum tina, it takes a little bit more time ni. Katina kha, la khat ta bammei tuang e. Kum e tiki, hei hei katumna luai khang, ntau hei journey hei hui swna taguanna advance stage khou taguanna bam e twmei tei meic gayna khou salou nimei tuang e. Heikumlana, hei tuang negotiation khou hei mpeyna infrastructure tuang development, akhatni tabui bui tuang financial autonomy tuang legislative, executive powers, akhatni aniu rui kage naimei tuang kaguay tei hui hei include sw puni twmei tei hei hei aniu meic gayna amu riu khou. Heikumlana, ntau hei Ai salou nimei, tingkum lungc khou luai khang ai hei hui swna tagunna advance khou tagunna bam e. Kumna mi lungc khou, ntau hei aniu tuang Zeliangrong pui tuang brothers kaguayna khou ai kumna request swlou nimei tho. Ntau ganv ni the. Within this 7, 8 months khou hei aniu meic gayna baanv guak lana taanv khang kage naimei mpeyna nai the twmei tei hei hei salou ni pi tuang the. Kalam thu, hei tuang khou rui, ntau hei aniu chana puna guay hei, hui hei aniu Zeliangrong United Front khou join swmei ganv ntau hei, ntau tuang period e the. Ntau e the. Now is the right time. Hui hei gutlou gay lana, ntau aniu hei advance swna ta gut khang. Kumlana, tabui zaeng khou rui hei hei ai sa bam tuang tiki, nangniw gutloumei tei kage naimei kiu tabui cho tiki, kage naimei tuang tei nangniw khang talou zimei tei nangniw gutpui nungc kiu, hei tuang 7, 8 months lungc khou hei taanc pat puni the. Kum zaeng khou ruina, hei tuang khang hei taanc pat ni khou hei maansei kage gayna nai e. Hei hei detail tei ai kumna sa lak khe, kum e tiki, hei hei meic gayna lungning khou ningtowlou pu, ningtowlouna tabui bui bam sirina, hei hei taanc gut nimei tuang thau rap the twmei tei meic gayna nsa bammei, hei kaguayna hei ai thu ramh mak ge, ai thu ramh mak ge twmei tuang ramh makmei, meic gayna ntau hei three states khou bammei kaguayna hei aniu taw gut lana taanv taanc cham la khou, khatni puipu puni, twna ganv puni, aniu kage naimei tuang, hei tuang khou hei taw gut khang kage nai. Heikumna Che Guevara tuang, hei hei revolutionaries pu akhat e, Argentinamei pu. Heipu rui saloumei tuang lat ta ai kumna pou palou ni e. The revolution is not an apple that falls when it is ripe. You have to make it fall, twna sa na. Revolution tau hei tagutna bammei, revolution twmei thu changing, great change ta kahawmei tuang. Hei tei hei sapui tuang e. Heikummei tuang khou tagutna bam, revolution khou tagutna bammei hei apple mitmei ruina, min pukan khou ruina dat kaimei ta nkhwanmei ta ramh mak ge. Kummei tiki nang anei ruina apple tei hei tina dat kai khang, hei hei anei tuang thau e. Hei ta revolution twpui tuang e tw e. Hei sammei khou, kummei zaeng khou rui aniu hei tuang hei taanv khang kage peyna nai. Today, let us renew our commitment to serve with integrity, to lead with courage, to stand united, to never compromise our core values. Aniu tuang core values tei, aniu khang nai bammei tuang rights, aniu khang nai tiilou nai bammei tei, aniu laa tang khang tau ana guang the. Kummei zaeng hei tei hei aniu tabui bui bam sina compromise sw mak khang, tabui tabui rui puni compromise sw mak khang, aniu lungning khou ding bam khou twmei salou ni tuang e. Kumna Psalm ruina, Psalm 27 khou salou e. Some trust in chariots and some in horses, but we trust in the name of our Lord. Meic ganvsaekc rui takuan gari khou, meic ganvsaekc rui takuan khou, kandih tuang khou nganglou, pumtan khou nganglou e. Tiki Zeliangrong United Front ruina Ravguangc tuang pumtan khou nganglou e. Zeliangrong ringteilou. Hozam to our revolution. Thank you. Thank you so much, Sir Laban, Secretary Political Affairs, Zeliangrong United Front, for your words of encouragement and word of inspiration. Nang tuang latsa rui Zeliangrong political negotiation takeina bammei hei asan takei bam bo, asan gayna takei bam bo, duina saloumei tam tei guangna bammei public kathuic rui kalam thay buna, khatni Zeliangrongmei tuang political luan khou, Zeliangrongmei tuang movement luan khou buna support swlou pung e twmei lwm gay e. Ntau thu mathangc khou takei ta khang sw khou. Now we have Zeliangrong patriotic song. Sir Ajay Kamei. kamei rui kaganv guang laloumei sw di tho. Sir Ajay ruina kaganv lana bammei dak khou, Choreography English Boarding School ruina kaganv laalou di khang, ready swlou bam di khang zaenghuay pi tuang e. Hello. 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 Thank you. Sei hei, meic du ni gaymei e. Mei sei hei zauc rui na. Zeliangrong samei hei, hei ding ni samei mei lung ding khou nai e. Gang huam gang kumna mei lung ding khou lou towloumei hei. Ravguangc paan khou e twmei sa ni tuang the. Na lu zat tuang lu di na. Zeliangrong sw ngam ri ngam bi zat the twmei lu tei. Khatna mei guan king chap khou. Track, please. Daina thuanc ku the, Sir Ajay khang, lu kabah gaymei, Zeliangrongmei lungning tithauloumei, lu sualoumei khang thuanc ku the. Heina ramh nganiw kiu, lu kabah gaymei, patriot swmei lu, mbuna kingtow bung e twmei lwm gay e. Ntaw hei, Choreography, English Boarding School. Kaganv la bammei dak khou information leina tithaylou puni. Bolero pickup ML 07A 5632. Bolero pickup MN 0AA 1195. Bolero camper MZ 05B 1713. MN 05J 0386. MN 01W 4098. MN 03P 7079. Salou kamei gari guay tei kabam chana parking swlou di khang zaenghuay pi tuang e. Thank you so much, English Boarding School, for your wonderful choreography. Now next we have special song from Dreamy Academy International. Please come take your time. The stage is yours. Ration kau lang e. Khat tei microphone kau lang e. Thank you, Dreamy Academy International, for your melodious song. May God bless you. Up next, we have speech from guest of honor. Guest of honour kaganv lam bei dak khou program hei slight change katina nai bam the. Ai sadalou ni e. Guest of honour tang tei choreography Subunglong kaniw guay ta ready sw kadiu khang, api tuang bam khou rui tithay pat pi tuang e. A very good noon to everyone. First of all, I would like to thank God, and secondly, the moderator and the program committee for giving me a chance to say a few words. And I'm indeed grateful to be in this program as a guest of honor in this very auspicious day of 16th Rising Day of Zeliangrong United Front. And thirdly, I would like to thank the patriotic citizens present here today. Na kaluai dana kala, sa kumna welcome speech khou ni sa kan the tiki thu. Asei guangna bammei tuang mansei guay lun zauclou ki neihla lang katina. Latkaeng khat kaneina sa kaluailou dat ni e. Chakhwang swmei, ganv khat, ganv khat ni thu pat lak khe tiki chakhwang swmei leader swmei nunc guay, apui apu swmei, arup rian swmei. Hamei tei students bang duh thangc rui bam khou do, na khou rui bam khou do, nangniw tuang taanv duan azuh, chinmei azuh tei galou duna. Asei tuang tingmik, Rising Day, ZUF tuang Rising Day twmei hei. Ana nunc swmei tuang tingmik ding e, Zeliangrongmei tuang tingmik akhat ding e. Nangniw rui nzianna kadanna guang tangloumei khang ta, alungning sing thu rui na ai thuanc ku kaluai da re twna salou ni pi tuang e. Kumna sa kei makmei hu khou atuang topic khat swna, meic gaynamei khou lat lu, lat gay lu gay ai salou khang thu, atik thu mak khe tiki thu, latkaeng khat kaneina sina share swlou ni pi tuang e. Kumna mei makmei hu khou a, taw tat kei, tat, ahu khou tat kei kanmei tuang welcome speech ni sa ka the, keynote address ni sa ka the. Mei na hamhna, Jadonang tuang period swlou kanmei, hamei tei patriotic song swlou kanmei, cultural dance swlou kanmei guay tu rui na, mei tu rui sina piu rap di the tw tuang the. Ai rui ningmei tho. Ai rui sa nimei latkaeng guay ni pui ta kazauh ngam puni the. Meimei ru khou katinna sina add swlou nimei, mei kumna swlou ni pi tuang the. Today, as we remembered, as we celebrate this 16th Rising Day of Zeliangrong United Front, we remember, we need to remember Haipou Jadonang and Rani Gaidinliu. Aniu asei gang tinna bammei hei, aniu tuang pupouc tuang suaihiam paan rui na mi kumhmei tuang mung hei, hamei tei mi kumhmei tuang ganv hei laatow cham mak tuang e twmei hei reyliang khou salou ni pi tuang e. I feel both humbled and blessed. I feel, meic gayna the aran hamh khe. Aniu guay suaihiam phang, suaihiam phangmei twmei khou mei pung ni e twmei asei na hamhna gang dat nimei ganv khou kan. We are truly fortunate to be their sons and daughters. Their blood runs through our history. Their courage defines our identity. No one can deny our past, and no one can stop us from standing up for our rights. Kumna aniu tuang kaniw rui tu history kasiamhlou du the. Masei ganv katna rui sin aniu ta thingna ngam nak nimei tuang khun nai bammei tuang position aniu hei aniu akum khou tu twmei tuang asei atuang topic khat kara kung patlou ni pi tuang the. Kumna Haipou Jadonang tuang ni nai bam the, i thu gay thu Rani Gaidinliu tu ai base sw nuna sa kan the. Haipou Jadonang, he was hanged in 1931. 1931 ta Haipou Jadonang ta British mei rui hang swlou ka the. Mei tang da khou ta, kamei thei kan sin thu. But his spirit did not die with him. Kathouna hamhmei tei, katuang kamei rui kasiamhlou duhmei, kandihmei khang, Zeliangrongmei khang hamhmei tei, Zeliangrong kindred peoples khang, makamei khang kasiamhlou duhmei thu, spirit mei tuang thouna thu galou du de tw tuang e. Mei ta katuang, a young lieutenant, a 16-year-old girl, continued the struggle with unshakable courage. That young girl was Rani Gaidinliu. Haipou ta hang, British mei rui hang sw bam kan sin thu, a young girl, tingkum ruh charuk na mei pui nunc rui na, Haipou tuang phaykam sui dana tagutmei tuang the. Kumna suina tagutmei ganv khou, kamei ti hei 1932 khou, kamei ti hei British mei nunc na nimlou dat the. Imagine for a moment, How would you and I have lived if we were in their place? Mi kumhmei 1930s, mi kumhmei ganv khou tei, aniu mi kumhmei tuang thauna, hamei tei mi kumhmei tuang sacrifice swmei tuang, kat patmei sw kumhmei tuang, mi kumhmei tuang, mi kumhmei ganv khou tei aniu asei le chak zauc di khou ta tuang e arin. Kariaklou nimei thu, at 16 years old, Rani was arrested. She spent 40 years in prison until 1947. Kamei ti tingkum ruh suk nimei ganv khou ha, kamei ti British mei rui nimlou the, nimlouna kamei tingkum ruhna padeih ha, kamei tei imprisonment by, imprison swlou the, British colonial rui. 14 years in a prison, 14 years in a prison, colonial prison khou, 14 years in a prison twmei. Not as a queen, not as a celebrated leader, not as a prisoner. How much suffering must she have endured? How much loneliness, how much hardship, hardship we can only imagine. Mei ta di the. Kamei tei Rani pui khat swna kamei ti ha imprison swlou kan mak ge. Mei na hamh mana kamei ti hei, katuang hardship, kamei rui suffer sw gang kanmei tuang, akumhmei tuang thiak khou suffer sw gang kan bo twmei aniu thay tang ngam dat lak namei puat hei nai bam tuang e the tu tuang e. Kasek scholars nunc rui hyloumei ha. She had no formal education, yet she communicated with strength, conviction, and spiritual authority. Where did that strength come from? It was spirit, courage, and divine power, a gift from Almighty God. Kamei mei tingkum ruh sruk na pui lau nu, mi kumhmei. Kamei formal education, latrik ni cham gang kan mak ge. Kumna, she communicate, yet she communicate. Akumhna British mei nunc le kamei, akumhmei tuang thiak khou khou na na kum. Gang kan, gang, kum sa ka cho. Yet she communicate with strength, conviction, and spiritual authority. Ye tu, mei English sa thay mak khe, ram ram lat sa thay mak bam se tu. Katuang spiritual gift of God, gifted God. Ravguangc rui khou suaihiam khat tiiloumei tuang gifted paan rui na kamei mi kumhmei guay ta athung ngam na British mei guay ta athung gang tuang e twmei tei kasek kumna, ni kumna salou du e. Let us think deeply. In early 20th centuries, our leaders suffered in prison in places like Guwahati. Kamei ti hei, Guwahati jail hei, kabam khat khou hamh mak ge. Kamei ti nimlouna, aniu kandih khou si lou mana, kamei ti hei, Guwahati lou ta the, Shillong lou ta the, Aizawl lou ta the, Tura lou ta the, kamei ti kabam bai bai na phung bai, phung bai, phung bai ta the. Mi kumhmei bammei ganv khou aniu puipu nunc, Apei Rani tuang kin ganv khou leader swmei, aniu zat ti nim ta kading the ni twna suina tatloumei tuang aniu kathay bammei nunc rui, aniu ni kathay group ganv khou mi kumhmei tuang history ni khatsin, pa taw makmei nai. Adih ryanra kan puni bo, hei pei ha. Kamei ti phungc tana marammei kani phungc ta the, swluai ta bam ni, thei bam ni, ring bam ni thei ta tuang the na. Katang tu India's independence phang namei tang rui na, kumna mathang mathang kumna British colonial ta fight sw thaumei tuang, kumhmei tuang freedom tuang kasaek nu khou ni historical background khou tu rui kamei ring pat pat the. Kiu thu aniu kandih Zeliangrongmei tuang leaders guay rui thu kamei tei phuna rapna case swna mi kumhmei tuang khatsin nai kan mak khe na. Adih kham ryanra kan tu cho twmei aniu kumna sei ningtowlou khou. Did we as people ever truly seek to trace their footsteps? Have we made enough efforts to preserve solid historical account of their struggles? Or have we allowed their sacrifice to fade into ceremonial remembrance? Kaniw rui ryanrana heipou tei British guay rui na heng swlou the. Heipei rui na kumna tingkum ruh charuk na khou rui tingkum ruh padeih hei kangkai khou, latlu thay makmei kangkai khou ryanra khena ganglou the. Na asei Heipei Rani de, Rajing de, thaymei Jadonang de, kumna ngai bam the, arammei zat ha. Pary tu thay ngam, action tu taanc pat mak tu. Heipou rui na kum talou ding e, heipei rui na kum swlou ding e, twmei thu, aniu guay thay ngam thena. Pary thay makmei mak khe na, alau thum thau. Tiki thu, aniu action swna realize khat si sw mak tuang. Kumna khatna khou salou ta ni e. I once spent 1 year in jail. Ai ni ZUF form sw khou founder member khat swna form, founder member khat swna aniu ZUF form sw tuang the. Form swmei ganv khou 2011 khou form sw, 13 khou ai tingkum khatna jail bammei sina, mei sina aniu kandih khou de the, Manipur khou the bammei ha. Tingkum khatna bammei sina adih ryanra kan khou hapta pum kaikhunmei visit gang di. Tuzang gaymei ni kaikhun za tu ni phungc gang di. Ki tu hei pei tuang le compare sw zauc khou pat di ba. Meic rammei kandih tu ba. Kakai ring lui ni ma. Latlu ni akumhmei tuang thiak khou communicate sw bam de. Aniu ni phulou kamei tuang historical fact account ni aniu ni phu patmei. Meic kumhmei tuang tu chaklouna asei gangna bam, bammei tuang aniu tuang student pang tei kaniw ruina, Jadonang period sw kamei, mei the kaniw tuang, page pa kailou kamei guay ta how. Meic kumhmei tuang tingkum ganv rap rap khang e twna kumna chaklou e, meic khang sw. Kumna khat ta ruina sei ha, ai, pui swmei nunc ta ni thuanc ku hakmei tuang khat salou dat ni, phey ni, atuang topic khou mei lat sa nina bam charap rap bam khou, ram dui than zaengmei, pui nunc ni, ram dui than zaengmei lu kuam ni pui nunc than, mei dui than zaengmei tuang na hamh khe twmei ai laalou ni e. Zeliangrongmei tuang pui guay tuang gift the twna ai salou ni. Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, rui sa e, to awaken the people, it is a woman who must be awakened. Once she moved, once she is on the move, the family moves, the village move, and the nation moves. Mei khou na Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India rui salou tuang e. To awaken the people, kandihmei ta chang thau khou sa the thu, it is woman who must be awakened. Ntumei khou, pui swmei na khou, ntumei khou, nangniw, awaken sam ta ro, awaken sam ta ro. Chang thauloumei ta, ntumei pui swmei nunc chang thau rey the twna sa bam e. Kamei chang thau kani the thu, kamei hei kalung thau the tu e. Kamei kalung thau the sa the thu, kakai kakhunmei nunc kalung the tu e. Kakai kakhun kalung, kakai kakhun na kalungmei hamh mana, karamhmei kairuang hamhmei ta katuang community, hamhmei ta katuang nation guay ni kalung the twna salou tu e. Pandit Jawaharlal Nehru rui. Kumna sei ha, tina atuang challenge khat swna sei salou dat nimei rui na, heipou le heipei rui na as a torch bearer, they've cleared the path for us. Excuse me. Heipou le heipei rui na as a torch bearer, they have cleared our path, the path for us. Aniu khang chaeng danlou the kanei na. Heipou heipei nunc rui na aniu khang chaeng than thiak thiakmei tuang chaeng hei danlou du the. Tiki thu, tiki thu, twmei khou thu, now I ask, what is our contribution? And what are we still doing? And what are we out to do? Aniu, heipou le heipei rui na, ryanrana aniu khang, aniu tuang future, aniu asei lung khang kasiamhlou du the. Mei ta asei phau sei, aniu ningtha sw ngamna, aniu ningmei, heipou le kaniw kasiamhlou dumei sina, aniu phangtow ngamna bam bam de. Mei ta phangtow ngam khang khou, aniu tabui tuang sw bam e sei ha. Tabui sw bam dan nang ai khou. Zipna bam tana phang ban dai. Ataw tabui sw dat khou tu. Twmei hei kumna ai katina question swlou tu ni. What are we doing today to build a better Zeliangrong future for the next generation? Asei phau si kakhan, kakhan pat tow thaymei sa rei tu. Another generation khang thu, akumhmei tuang thiak khou lulung khou lung gang puni bo twmei. Aniu sei question sw bam khang nai the twmei salou ni. Are we merely celebrating Jadonang Day and Rani Day as a date on a calendar? We gather, we sing, we write, we dance, we hold cultural programs, feast, and then what? Mei the, kla ni sa, ai sa kai kloi dat nai. Jadonang Day the, Rani Day the, birth anniversary the, mei ta aniu thu thay, kla pri thay dut bam. Tiki thu, aniu katuang lu swan the, asei ni sa katuang parade sw the. Zeliangrongmei tuang pri mei gayna thay the, ki thu. Mei mung kating mik mung tana aniu salou du laki, katuang pri na ravcham laki na. Tuga zang gay, tulou laki na, hamei thei neihla, kin neihlalou du laki na. Athuan pat datmei ganv khou. Kumna, kaikham bang kan kumna, lairik book bang kan kumna, aniu khat si pri ni sa dam kha. Decision thu khat si la mak ni. Mei hei aniu hei. Mei thei hei kum kachu twmei sei. Gangna bam gaymei, chakhwang swmei, leaders guay puipu swmei nunc kakhatlou pu twni salou ni pi tuang e. Have we truly discussed their aspirations? Have we committed ourselves to fulfilling what they fought and sacrificed for? Aniu kaniw ruina talou dumei tuang taanv khou, taanv thunglou ne twmei tuang khou, asei aniu kaphiatnamei tuang decision lamei tuang ganv nai tha. Question. Have we committed ourselves to fulfilling? Guang tang nuh khang khou aniu, hu khou nai bammei tuang aniu tei, thingna bammei tuang puat chai guay tei khou aniu clear sw gu khang, sw than gu khang khou aniu chamdan bam tha. Kumna ai katina mei kakap khou ta ai katina pan palou da ni e. ZPC movement khou ni ai in details, I will not go into details on regarding ZPC movement. But then, since Rani Gaidinliu died in 1993, 17th of February, Heipei Rani ha 1993 tuang February 17 khou kamei sansina maklou kan the. Let us raise a cry of victory, Hojam. And before I conclude, I would also like to express our appreciation to the Government of India, the Honorable Prime Minister of India, and the Honorable Home Minister, and the Indian officials for their continued engagement and efforts towards dialogue and peace and for the early solution of the Zeliangrong political movement. Kumna sakai saku, sakailou ka the tiki thu, tina, khou ta, sahianloumei, hamei tei satanghlou makmei azu nai the thu, nangniw rui ni hap chuilou pu tho, ki sahianloumei, hamei tei thu, rikhatloumei tuang azu, salatloumei tuang azu nai sa tei thu kuaklou pu tho. Ki thu, katina si laalou nuhmei, heipou le heipei zanc khou ruina, aniu lungning khou laalou nuhmei tuang nai sa tei thu, sa ha. Bible khou sa kum, nang chana puna ta zian makna, meic rammei chana pu ta zian na samei thu, charapmei de, paap de sa kum. Nang kaikhunc ta zian makna, nang chana pu ta zian makna, meic rammei kaikhunc ta zian ni sa thu, mei tin lanmei de, twna salou ni. Na mei zaeng ruina meic gayna sa e. Kaikhunc khatnamei guay, aniu Zeliangrong kindred peoples guay hei, chungcham latchamna, zianmei tuang bang, zianmei tuang riang rui meic gaynamei ta bangclouna, aniu tuang political settlement, political issue ha, zayna phang nuh khang, meic gayna, thou swna, tamei gu cham di kho twmei salouna, hei, luailou kan e, thuanc ku the, ringtelou. Let us not be a generation of remembrance. Let us be a generation of accomplish. Sir Aihong Remroi, thank you so much for your speech. Zeliangrongmei ruina adi kam ryanrana kahow lung cho twmei aniu tuang forefathers, aniu Heipei Rani Gaidinliu, Heipou Jadonang ruina tatkeilou kamei tuang, kahowlou kamei tuang ruan duan guay khatni aniu ruina tabui thiak swna taanc dana Zeliangrongmei ti hei chwncham lancham a, Zeliangrongmei tuang cause hei taanc guna akumhmei thei, aniu tuang goal hei latang ni cho twmei tuang ruan duina na salou kamei hei ni thuanc ku the. Kumna taw hei speech, chief guest tuang, chief guest, guest of honour tuang speech hei luai kan the. Kumna taw hei choreography, aram Soubungluang rui guang la lam sw di tho. Soubungluang choreography. Aram Sabung Luangmei ruina choreography hei laatanglou kan ni the. Khoupum Area Village Council tuang chairman, chakhwang swmei Athuan Riamei kamei rui laaloumei sw ni tho. Dais khou dungc bammei officers guay, Army Chief, Chairman and Secretary kanu tuang colleagues kaguayna khou bam bammei guayna, khou ni guang bam guaymei, nam nam thu rui guangmei leaders guay, amani guang bam guaymei delegate guayna ta kanganv mak a thuanc ku the. Kumna nu government rui ni, aniu kabak za thu rui na latkaeng khat naina salou samna kaganv tiilam khou ni thuanc ku pi tuang the. Kumna sa pat pi ganv khou, ai thu lat gayna sa thay mak ge, sa ni sa khang nam mak ge. Kumna tau rui aniu tuang 16 tangmei Rising Days twna tau aniu ru khou backdrop ni thalou bam the, maansei guay ni meic khang lui twna kabai twna guang suina guanglou bam khatni thuanc ku e. Kumna aniu ru khou speaker azuh rui sa kaimei ganv khou tei aniu ningtow e. Aniu kaikhun kapi ruina tabui taanc bam bo. Sei aniu tuang Zeliangrongmei tuang kaikhun akhat sw thu ZUF government khou kapi sw bammei guay rui aniu kaikhun pi di the twna zauclou the. Kummei tiki thu mathangc mathangc kaimei kaikhun samei hei aniu Zemei, Riangmei, Ruangmei kai dat the, Puimei kai dat the, kindred tribe guay kai the. Kumna ki kailuang kailuang nai dat di. Kailuang thung de kaikhun nai dat di. Kaikhun khou tei ni kaikhun pi nai e samei nu guay thay e. Kaikhun pi, kaikhun khou bammei kaikhun pi pui rui pu kanei ta rana kaikhun tei zay sui tamei kai so. Kairuang gay thang. Kairuang khou leaders sw bammei, kapi kaga se kailuang khou phung bammei guay rana kakailuang ta kakuk sui tamei ta thu, kakailuangmei na nang tabui sw bam pari cho samei na thay. Kum tara aniu tuang political dialogues tei kainamei tuang tuang rari ha kai ka the, mei twn tei thu ai tu thay tang mak khe, twn sana kai mak khe. Hei guay tei fulfill sw khang kage nai khou tei thu aniu kaikhun khou, anei tuang personal family kaikhun khou ka tei aniu tuang political dialogues tei kai bammei tabui cho twmei nowna kaikhun kati thay pi tei. Nowna kaikhun kaguay hei tei physically patna support sw bam ngam mak sin thu, morally support swna kalumna bam khang aniu thau e samei guang bam guaymei khou salou ni e. Kalum bammei khou ni nai khang e. Tiki gay tu thu kum zauc pa kan khou aniu tau hei ZUF government sa khou ZUF khou, ZTF guay, sipai guay sa khou, namei tei nummei sangsthan azuh sa khou, IM sa khou, khat sa khou, kaniw guay rui nu public mei nu kalummei hian e na. Nu public mei thu kalum, kalum mak ge sana kaimei Sunday khou ra kai khou the mei gay thu kum sw e. Kumna kairuang khou hei, aniu tuang kairuang hung khou na khou sini, kairuang lukcham latcham la kena, Zeliangrong tuang issue tuang khou tei aniu pri rha tei phaan aniu guay tabui sw taanc bam bo samei khat. Sei nang le aniu kaikhun khou, kairuang khou, area khou division policy taanc bammei guay tei thu, aniu Zeliangrong tuang political dialogue ta gut khou dingkhammei makhan khat le samei kai thuai mak e. Mei kummei guay hei aniu lam thay hunglou khou public mei guay salou ni e. Aniu unity mak pi ganv khou, aniu tuang political dialogue sei, aniu tuang ZUF government lena kandihmei khang, Zeliangrong pui kindred tribe khang twna tat kai bammei tuang pheykamv hei aniu lungc khou, asei na hamhna, sei Rising Day tingmei khou gang dungcloumei na hamhna, mei guay hei aniu tuang government ding ni Zeliangrong twna samei khou ZUF khou bammei na hamh e, Zeliangrongmei samei hei aniu guay ni ku de samei chwn di nailou kho samei de. Guang bam guaymei delegates guay khou kariatlou ni bi tuang the. Sei guang bam guaymei ai kan the, mei kan the, guang bam guaymei delegates kaguayna sei guang bam guaymei a, mei khou rui tatuan kai rap, gate tatuan la the, ai Zeliangrongmei na ding ni samei aniu lung mak e na gay tho. Mei tuang chwn hei talou makna, asei aniu tuang government lena taanc kai bammei ti hei, ai pum kathak tat taanc kai mak si tu, ai ni Zeliangrongmei na khat e. Kamei hei taanc bam hei sei government le taanc bammei hei, akandihmei khang ding the, akhang kan ding the samei tuang chwn de guay la ta, mei guaymei talou kho samei salou ni tuang the. Kumna tara atuang request salou nimei akhat lena, aniu government zat thu public guay, aniu guay kabam kabam kathui area kathui khou tina communication gap hei mak khang taw ni nai thuy mak ge tiki thu mei khang suang hei aniu guay public tuang interaction hei gayna mei tuang hei lungning masei public tuang lungning khou government le taanc bam hei tabui cho samei hei awareness hei gayna tiilou tei gaychui pung e samei tei ni atuang ning bam thei government zat ni tithaylou tina ti ningtowloupui tuang e. Mei hei kummei ganv khou aniu guay lam guayna khou hei public support mak tei lam swna tei mei speaker azuh kei ka tei hei kum hei tuang tun tei guang tang khang aniu public lana ni kabam bai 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 ta bam khwan sini kaikhun khou kairau taanc ta bam khwan sini ai Zeliangrongmei khat ding e. Akhang rui government akhat naina khou hei ZUF, ZTF lana akhang rui Zeliangrongmei kandih khang ruina taanna ta bam ding e, kanu ryanrana ta bam ding e samei tuang chwn tei aniu public rui ni mulou rap khang sw kho samei salou nimei tuang the. Samei thu aniu guay ram guayna khou hei kariuna discussion makpui ganv khou nang le ai le leaders akhatna ningmei tuang ganv khou maansei ninglaymei nai puni. Heikummei tei mak khang nang le aniu guay khou taw hei sa bam pra de the. Maansei aniu guay hei zu sei hei guanglou o twna guanglou bammei public guayna rui na, meic nai guayna rui na aniu tuang sei Rising Day khou 16 days, 16 years tuang Rising Days guang tang bammei ha aniu government lana adih kam ryanrana taanc kacho samei how guang bam guay mpak khou 50% khou, 100 out of 100, 10% hei thay bam khou rui samei ni nalou lou e. Mei tuang condition khou lou bammei ta aniu taanc bammei guay hei, government le taanc bammei guay hei kum twna delay swan tei khang e ta ning e. Public awareness tan samei hei nai thu nai bam de, thay bam de ke thu action patmei thu kabam theory thu maansei guay thay bam the tha dialogues hu khou speaker kasa gay na sa kai ka the. Nu theory thu kapri thu pei rani gay di tuang pri za duan nang pri pri thu thaymei sina thayna sa bam gay the. Kan observe tei sw bam the, death anniversary tabui tabui sw bam the. Kummei tiki sei hei apei rani re, pou za duan nang re tei kailoumei tuang phay kam hei atiam thau khang cho twmei kakhan mak ra. Mei ta ganlou ra ra ai individual personal akhang na akailuangc khou akandih atuang area khou twmei chwnna tei anunc kakhatna taanv ta nai tei aniu khou suaihiam ni how puni. Aniu tuang ram guayna khou hei suaihiam tan samei hei kage nai the. Aniu maansei guayna hei zeipum zanpum twpui zaeng khou paapmei sin de. Rav kha daw Bible khou Joshua ta sa pat kakamei kumna, Joshua rui na Israelmei guay tei Kanan kandih duang guay kamei hei Ravguangc tuang suaihiam paan khou rui de. Israelmei guay rui na Jericho kaidai hei di daihmei ta kanu rih ngam guay kamei tei kanu bui baeng sinsw mak ge, tamei sinsw mak ge. Ravguangc tuang latdanv piuna taanv khou rui na mei tuang rih ngam khou tuang de, kanu mei tuang kaidai tei laatow khou tuang de samei mei nai kamei thay bammei sin the. Akhang suang Bible thaymei pastor, deacon azuhna bam de. Hei ti kumna aniu government rui na tei kai bammei tuang twn ha aniu maansei guayna rui ni guang bam guaymei Matthew tazumei rui na Ravguangc tuang suaihiam hei kage nai e, aniu tuang Zeliangrong government le tei kai bammei tuang twn hei samei tuang chwn nai rui kena Ravguangc zanc khou mei guayna kat gutlouna huayney ranvna huayney bang khou kum tei aniu tuang government lana taanc kai bammei tuang kaguayna hei zay pi rung khou aniu man khang manna bammei tuang mang hei daw khou guang namei hei sai mana Ravguangc zauzian paan khou rui guang pung e samei hei meic guayna khou salouna luairau na thuanc ku the. Thuanc ku the. Khoupum Area Village Authority Council tuang Chairman Mister Athon Riammei kamei rui na area khou lungcna bammei maansei hei zu namei phaan sasuina salou kan the, karuh khou ni thuanc kumei ndauhpui tuang the. Gay the, program hei mathangc ta kai dammei sw di kho. Ntaw hei Zeliangrong Patriotic Song mi hei Tazei Public School Khoupum kaniw guay rui na guanglalou puni. Mi ti luai kani the aniu tuang chief guest speech hei nai puni. Mei ntaw hei Patriotic Song suanlou khang Tazei Public School nangniw guay rui na kaganv hei guangna laaloumei sw kan diu. On this very auspicious day of the 16th Raising Day celebration of our Zeliangrong Youth Front, I, on behalf of Tazai Public High School, Khoupum, would like to give our warm greetings and salute to our chief guest, guest of honor, and dignitaries on the dais. Before we moved on to our melody, I would like to read out a short phrase from our own dialect. Tat kanmei guay ta karuhlouna, guang nimei Zeliangrong kandih ta machun e. Ai neihlai, ai neihlai. Zeliangrong chuangphey ta howna, ai neihlai. Zeliangrong chuangphey hei kaganv kathuicna nai kandiu tingsaeng zaeng. Hozang. Zeliangrong! Ringctelo! Zeliangrong! Ringctelo! Zeliangrong! Ringctelo! Thuanc ku the, that was beautiful. Thank you, Tazai Public School Khoupum, for the melodious song. You all have a wonderful voice. Thank you once again. Program mathang ta kai datmei sw di kho. Ntaw hei chief guest speech naina bam the, kumna aniu guay tuang chakhwang swbiu rapmei asei tuang chief guest Sir Zenchui Kamei, Chairman, Zeliangrong United Front, kamei ruina mi tuang khuangding hei guangna laaloumei sw kan diu. Meic guayna chakhwang swna reni ryanra kan di the, kumna thau dingna thuanc riulou kho. Thuanc ku the, meic mpeyna dungc kailou ta pu tho. Thuanc ku the. Program zayloumei guay rui, program zay chuyna zaylouna, taw nganv tat kaimei tuang lungc khou program hei kalun how gay the. Lu na sini kingna khatni lam na sini zauna, kumna bam tithei how gayna mi tuang mpeyna meic lung khou nai the, perform sw kai kanmei guay tei mpeyna khang pianmei, how gaymei, nuh gaymei ruina padik the twmei hei kumna meic guayna khou salou nimei tuang e. Kaganv swmaan mak khang kumna aniu ruang lat zat thu gaymei na kumna sa da khou, English sa dat, han dat, twpui ganv khou kaganv hei kumna double double tumei tuang ni mpeyna nai the. Kumna lat ni sa ni sa gay khang thu mpeyna nai tuang. Kiu thu dungc gang reymei guay, lou thuan khwan zing rui gangmei guay, ryanramei khang sak dat, kumna kahu dungcmei guay ruina neih towmei khang zauclou dat twpui ganv khou, kaganv hei tina shorten sw di thu gay rang ni kumna ni zauc. Ki kungliangmei khat thu, hui kai thei thu, meic khoumei guay tei ready luai changmei twna sa bam tuang. Mei tuang cham tei kai mak san thu kumna kaganv se aniu kumna kadaw bam nimei the. Kaniw ruina nuh the taw thu twna kumna signal kai pi le. Kumna aniu program hei kumna lat samei ni kumna dui kaina kumna luai rap ta khang ai karam puni e twmei kumna meic guayna khou salou nimei tuang e. Ravguangc ta daina thuanc ku e. Tat kanmei kum 2016 khou ruina, I mean, 11 khou ruina Zeliangrong United Front hei kasiamhlou e. Kumna tat gut, tat gut, tat gut lana tingkum azuh ryanrana akhang lana athung gut pi tang ruina 2022 tuang 27th December khou na ruina Government of India ruina recognize swloumei tuang. Zeliangrongmei guay khou tabui kahawna cho, nangniw ningmei khou tabui swna cho, rih puan piu lana, bui bang si lana, nangniw ruina hei de twna sei hei, phay thau ban thauna bammei khou nangniw tuang kahawmei khou tabui naina cho, pari ra tho, dungc kaina ra tho kho twna table tiilouna officially talk sw khang platform kasiamhloumei hei just 2022 tuang 27th December khou na twna kumna aniu ceasefire agreement hei kumna sign swlou e. Mi tei le kazauhna 2023 tuang 25th February khou tei aniu tuang Raising Day hei mi tuang bam khou aniu meic guayna sw chamlou kan e. Mi tuang tang tei kabam kabam khou bammei guay ruina katuang katuang unit ruina kumna katuang katuang area khou kumna Raising Day hei ni kumna observe swna ni gang kan e. Mi tuang tang 2023 khou swlou kanmei tuang tang tei asei ta di hei 2026 tuang 25th February khou gang ding de lana ruhna charuk bu tangmei Zeliangrong United Front tuang Raising Day celebrate sw tow damei hei. Kumna khou aniu tuang banner backdrop khou ni hylouna bam e, Honouring the past and defending the future. Mi hei aniu mung lak nimei tuang lat bam theme akhat re twmei meic guayna kumna thaylou khou. Asei katin katin khou photo zauc pi ganv khou hylou bammei nai kan tuang e. Heipou Jadonang tuang maengc thiatlouna bam e. Heipei Rani Gaidinliu maengc thiatlouna bam e. Kamaengna khang khou how gay khang aniu dalou bam twram mak e. Purposely kalam akhat naina, meaning akhat naina aniu dalou bam tuang e. Meicpu meicpui ruina aniu khang chaeng danlou tu pi zaeng khou ruina asei hei katow kana swmei guay heikummei tuang platform hei laa tow lana dai kanmei, kauh kanmei tuang level khou, international level khou fight sw bammei tuang country akhat na Government of India hei supreme power nganv sina laa ni the twna Government of India ruina taw athungna bam tuang e. Rihmei luan khou bam puni, ram kaguayna tuang development luan khou bam puni, economically sound sw the taw thu, aniu hei biu the, thauna ta pingna lungc bam dat khang twna nationalism twna sa e. Meic guayna pi khou ai ni ku dungc zauc ni twmei tuang chwn naina tari gangmei tuang kandih akhat na India. Kumna aniu thay khak la khang kage naimei tuang the. Nationalism rui tabui cho, patriotism rui tabui cho. Patriotic tuang sense, feelings aniu khou mak san kakandih khang khat sin taanv ta ni twram mak ge. What is patriotics, patriotism? Mei thay pi nung ruina akandih khang ai tina sin ai taanv talou ni, lat salou ni, ai contribute swlou ni samei tuang chwn tei patriotism tuang meaning thaymei maansei akhat ruina taanv ta ni puni e twmei ama tina meic guayna khou remind swlou nimei tuang e. Thuanc ku the, atuang speech hei kumna mathang mathang tat gut khang mpeyna naina bam e. arrangement swlou bammei tuang guay hei sa ngam puni, sa ngam palang ni, three, four pages kumna kasiamhlouna bammei khou hei kumna nuhnuhmei langna ma khuay patna ni kumna sa da khou, kaganv guan zaucna kumna sa di khou twmei kumna salou nimei tuang the. Meic guayna ta thuanc riumei tuang latkaeng gaymei ai sa da lak khe. Pan gay bang thum kaganv ti pak puni bei zaeng na tiki thu, mathiumei ta guangna bammei thiam thau kaguayna ta Ravguangc zanc khou ruina asei ruhna charuk bu tamhmei tuang Zeliangrong Youth United Front tuang Raising Day tuang salam khatni revolutionary salute meic guayna ta ti e twmei tuang latkaeng kadihloumei le kazauhna atuang message hei kumna taigutmei sw ni e twmei meic guayna salou ni e. Mpeyna thuanc kumei tuang latkaeng meic guayna ta sa dut dui ngam bam kan sin thu, how gaymei tuang lamhlou kanmei, lu swanlou kanmei, schools kaguay ruina participate swlou kanmei kaguay tu kumna zauclouna pianmei tuang meic lung khou mpeyna nai the. Kahu nungc, tingkum chui hu nungc, meic guayna ruina taanv taanc cham lana, uza sw chamlou bammei guay guang lana, or khat khat asei hei program azuh how gay how gaymei performance azuh swloumei guay tei ni kumna zauclouna meic lung khou pianmei mpeyna nai, kumna kalummei tuang dam khou bam puni, tingkum chui hu nungc, asei meicpu meic yang kati hei kumna opening prayer khang, closing prayer khang lou twmei ni aniu sana bam tuang ni mai. Kummei organizing committee rui kasiamhlouna gangmei tuang lungc khou tingkum chui hu nungc aniu tuang students loumei guay ruina asei hei mission tuang zaylou pou swna, mission tuang rav tuang taanv taanvmei khou pastor akhat akhat sw lana asei hei nam nam tuang leader akhat sw lana aniu khang kalumlou bammei tei kumna asei sauriu dat puna meic zaeng mpeyna gay e. Pastor Tithuingam, Saturday Baptist Church, kamei ruina kumna gang rav kalumlou kan e. Closing prayer khou ni ai kumna zauc dat tiki aniu tuang students loumei Pastor Gaynaimei kamei ni closing prayer Gathau Baptist Church tuang pastor ta ni hylouna bam da re. Kumna aniu tuang students loumei guay ruina asei hei guang dat nga lakina, rav ta thaymeipu akhat sw lana, phuamling kaipouc akhat sw lana, aniu khang guang dat nga lakina huayneyloumei tuang ding laa towmei hei akhang swna tu mpeyna khang sangay liangmei tuang tingmik akhat the twmei tuang puat hei ai kumna count sw e. Kumna lu nuh gaymei ni kalimpi khou rui swanlou kan the. Drill, Zeliangrong Tiger Force last batch guay ruina kumna kaniw junior di hei kathan siang siang lana ai ni Zeliangrongmei khang tabui chu talou ngammei tina sin taloumei twna gangmei, training asan mang luai kamei guay ruina duimei tuang swna tina lialou kan tuang e. Kumna next batch khang ni kumna taw line up swna bam da re. Mi khou hei meic guayna tuang contribution asei guang tangclouna bammei nam kang ruh cho, chui cho, tam ruh cho, aniu thay mak khe. Tabui tabui tuang area khou rui gang bam cho thay mak khe. Ai sa bammei tuang message na hei kinglouna ta dat pu samei kaba thu, kandih khang siamruai aniu sw chammei kage nai ding e. Kamei tuang chwn tei siamruai swmei twmei hei kakuay khou na ding a lakina nang khang kalumlou bam di de. Nammei thei nangniw ta aniu support swna bam di de. Twmei na ramh makmei physical involvement, pumtan kahak pat nga lakina ai ni samei tuang, ata ni piulou o samei tuang, here am I, use me please. Ata sinswlou, ata ni piulou samei tuang chwn tei nai nga lakina nam nam khou gangmei tuang chairman, secretary, village authorities, area tuang councils kaguay ruina mei tei note sw suina swlouna nang nam nang nam khou rui maansei azuh hei ni du ganglouna asei naina bammei chabuan meic gay ramh mak ge. Naina bammei guay le tuang gang suklouna meic guayna baanc howna, bouduna ta cham kani thei, aniu tat gutnamei tuang chaeng tei saengdau bam kan sina meic gayna suk suk sukmei ta kani tei thu kumna duimei gang nuhmei tuang chaeng tei aniu phaeng how e. Hei zaeng khou ruina nang tana zauh makna, atana zauh makna meic guayna mei collectively meic guayna taanv taanc cham nimei tuang khuang ganv tei taw di the twmei tuang lat bam hei meic guayna khou kumna salou nimei tuang e. Kumna huay kau suina kaulou kamei aram guay tang youths guay ta ni thuanc kumei tuang e. Jadonang Parade, how gay kanmei Ideal School ruina kumna perform swlou kan e, mpeyna thuanc ku e. Kumna latchiam gaymei ni kaniw Jadonang tuang chwn kamei ruina talou kanmei, kamei ruina ningmei, Haipei Rani ruina ningmei kaguay tei ni kumna latgiam swna ni kaniw kumna pa patlou kan e, mpeyna khang how gay e, thuanc ku e salou nimei tuang the. Cultural dance how gaymei lam tei ni Don Bosco School ruina lamloumei khang tei ni thuanc ku the, ma Zeliangrong patriotic song, ma azei kamei kamei rui na ni, kamung pum ta lana kumna Zeliangrongmei tuang patriotic song hei kabam kathuina khou kumna swan da bammei tuang renowned singer akhat the, kamei ta ni aniu thuanc kulou khang mpeyna biu rapmei akhat the sa ni e. Choreography, English Boarding School rui na ni mpeyna khang swsuina swlou kan e, thuanc ku e. Special song khou tei Dreamy International School rui na ni special song gaymei ni kumna swlou kan the. Kumna Zeliangrong patriotic song, Tazei Public School rui na ni mpeyna khang meaningful swmei tuang Zeliangrong suang phey ta how lana samei tuang lu tei mpeyna khang ma swlou kan e. Ma Zeliangrong tuang anthem, patriotic song, Aram Lung Kau Lung part 2 rui na ni taw swan kamei tuang Tazei le chammei tuang lu akhatnamei tei kumna swan chuyna swlou kan e. Mi lu guay hei aniu kadau ta lana meic nam meic nam khou ni swan thay dut lana bam khang kage naimei tuang lu akhat e. Mi tw rui na aniu tuang spirit ta tina renew sw ni tu kabah ta tune gay bam nuh e, gay mak bam nuh e, kata latkaeng tu swna thu aniu amu ta laknamei tuang latkaeng azuhmei khou ti hyloumei na e. Meic guayna kadau ta bam khou latkaeng lukaeng ga tuang nai bam puni, meic guayna share swna nai naimei tw rui na kumna kadai kadaina tiilouna kadauna bam khou twmei tuang latkaeng nunc salou nimei tuang e. Kumna aram Sabung Lungmei pui guay rui na choreography gaymei lamlou kanmei khang ta ni kumna thuanc kumei ndauhpui tuang the. Meic guayna ta kumna thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kaipat gaymei azuh kumna tiilou pui guay rui na aniu ta, aniu rui na ningtow bam makmei tuang paeng khou kumna kaipat gaymei tiilouna bammei guay ta ni aniu amu makna bam e. Thuanc kumei ndauh e tiki thu, aniu rui na mpeyna khang regret swmei, ning ngam makmei samei khou mei tazu ta kabailou ki hall arrangement, seat tuang arrangement hei mpeyna khang sufficient sw mak khe, mpeyna shortage sw the, how the. Ma dingna bammei gang rap khou rui na kakuay kakuay khou dingna bammei tuang dingdung meic guayna kingna zauna bammei ta ti hei zauclouna, we felt very much regretted. Kumna ningmei guang tang chap bammei mpeyna nai the. Mei organizing committee tuang behalf khou rui na meic guayna ta maap neimei tuang e. Thuanc ku the. Kumna taw thu meic guayna tat gutmei sw di khou, kumna aniu kala daw ai sa kamei ti kumna aniu patriotism khatni patriotics, I mean, nationalism samei tuang meaning hei kumna tina thaylou ti thei, nanihmei khang aniu taanv tanc gay sui puni so twmei tuang chwn nai pui zaeng khou ma tina kumna aniu political base swmei tuang latkaeng pat makmei da khou ma tina salou nimei tuang e. Okay, ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯤꯊꯍꯧꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯔꯨ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯂꯣꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯐꯠꯇꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯥꯞ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯂꯣꯟꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ direct ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯅ excuse ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ patriotism samei thu, it is a devoted love for one's country based on shared values, promoting civic responsibility, constructive criticism and respect for other nations twna sa e na. Patriotic twna sa bammei tuang lat hei thu, kakandih khang ruina tiipatmei, kakandih khang ruina zianmei, naimei ta ti hei kumna patriotic sa e na, patriotism tuang meaning ha. Kumna naina bammei tuang responsibility phungc thaymei, criticize sw bam sina, mei tuan tei kum ke, kum ke twna sa bam kan sina, mpeyna khang constructive swmei, positive swmei tuang line khou lat samei pu. Criticism swmei guayna khou nai gam bam tuang di ne, hei ti kum tuang de guang tangmei ne, hei ti kum di ne, kum di ne twna samei tu kabam kathuic nung nai bam tuang the. Samei tuang latkaeng twna constructive sw lana, positive swmei tuang line khou tii gang nga likina, kasiam thaumei ta ti hei patriotics tuang sense naimei, patriotism twna sa e tu e. Kakandih ta zianmei, khatni nation khang twna kat patloumei, nation ta zianmei, khatni kandih baihmei ta ni zianmei, aniu rana taram anga thow kumhmei tuang nations ta ni kadalloumei tuang spirit naimei ta ti hei patriotism twna sa e tu e. Hei zaeng khou ruina aniu tuang kandih kasiam thau ne sa tu patriotic swmei tuang lungning, patriotism hei mak e thei kandih hei kasiam sinamei tuang mpeyna nai pi zaeng khou ruina patriotism tuang chwn lung tei meic guayna khou phungc kho twmei salou nimei tuang e. Nationalism twna sa ta thi tabui cho sa ti thu, kamei rui na, it is an ideology prioritizing one's nation above others, often fostering superiority or exclusivity twna sa na. Nationalism sa ti thu katuang ideology hei tabui tuang thiak khou aniu lou bo tabui ganv khou asei Indiamei rui na sw bam kum lat sa kumna, meic kaguayna pi khou ai ni kudungc zauc ni samei tuang dai riu swmei, puangmei katuang boss swmei tuang khat, ai ni meic pi khou ku bam ni samei tuang khat. Patriotic twmei rui na thu kaikhunc lungc khou zianmei nai ngana ramh guayna khou devote sw langna heikum nina de twmei tuang khat naimei. Nationalism hei thu ai ni meic di ki, tabui tuang zaeng ai meic khung bam naina kapi khou ai ni kudungc puni twmei tuang spirit lungning naimei twna nationalism twna sa e twna sa e. Hei zaeng khou rui na superiority ramh guayna karuh khou bam nimei thu ai dei, ai dei, ai dei twmei tuang lungning naimei, meic ruc khou above others nation ta sa bammei ne. Zaat baihmei, country baihmei ruc khou ai ku bam nina de twna sa bammei ta ti hei nationalism twna sa e. Hei zaeng khou rui mi kanei hei kage nai tuang. Patriotism nai rey khang, mi tang rui nationalism ni nai khang, mi kanei hei nai ka the ta sa ti thu ramh guayna khou aniu perfect swmei tuang pumc akhat di the twmei sa nimei tuang e. Meic guayna ningtowlou khou, patriotic sw khang, patriotism nai khang, nationalism nai khang twpui tuang ganv khou, ga thuna kumna kumna, tete kumna rana bammei tw rui na nuhmei twna meic rammei rui sa e. Parrot talks too much, but they can fly high twna meic rammei sa e na. Gang gangmei ta greet swna tu bam tuang, ga thuna, kakau khou lou bammei gang khou, kumna kara karing gayna ni sw e, lat peyna sa e. Meic zianmei kum ni nai de kakhou. Kummei si khou tu kamei khou suanmei twmei khou meic kumna sam kau kuna, how gaymei tuang ramh than gaymei zauc lana kandih bangc khou nai bammei tuang puat chei kaguay bansiam guay tabui cho twmei tuang zauc ngammei tuang, ngam makmei pu akhat na. Kum twna parrot kumna nang muang thayna kataanv na taanv mak twmei masei ti sw riu twmei tuang lat the. Kumna latrik hymei guay rui sa bam tuang e. Tiki, be like an eagle. Mou kumna nangniw sw o. Lat sa kan, eagle is silent, but they can fly high. Even they can touch the sky, ta sa ni. They fly above the storm. Tingpuan zing gang bammei tuang pi tu si kamei tu sam kan ku lana kahai ta bam bammei tuang mou kumna aniu ta ro. Lat sa gaymei, kataanv rui lian e, sam kau kuang e, kandih khou nai bammei tuang puat ta ti akumna zauc bo. Mei ti kumna aniu sam kau ku thayna lung khang kage nai e twmei tuang lat bam de kumna tina salou nimei tuang the. Kumna sam sw sam kai khou, students guay rui sei part la ba zaeng khou ni students guay tuang lam khou ni matinna kahi khou, kumna gang bammei tuang youths kaguay ni meic gayna gang ba zaeng khou ni youths tuang lam khou ni tina kahi khou, and parents, puipu swmei guay, azuh ni gang bammei zaeng khou na puipu swmei tuang guay tuang role ni tabui cho samei tit tit tina kumna kahi khou. Number one khou students guay ta thuanc kumei le kazauhna, role of students, role in nation building twmei tuang twn khou kumna tina salou ni e. Student, student di ke, nation kasiam khou katuang thau nai dam mak khe, katuang part mak e, katuang role mak e twna aniu ning bam khwan na, naina bammei tu lat re khou hei. Students' role in nation building. Student tuang thau kandih kasiammei khou pu tabui cho tw ti thei, students are the backbone of nation building, acting as future leaders, innovators, and agents of change. Students bridge the gap between nation's present challenges and its future prosperity. Student guay translate sw ti mak si nangniw ning pei, kaba thay bam khwang e sa kamei tuang la. Tiki thay tang chui makmei, ning tang chui ngam makmei guay khang kumna tina han pat khou student tuang thau kandih kasiammei khou pu tabui cho twna sa tiki student hei backbone twna sa ti thu aniu tuang ngumh rou, aniu tuang spinal cord sa ra khou. Meic ngumh rou hei mak ti mansei ding ting ngammei tat nuhmei na. Tina simei khou kahi towlou bi ganv khou, kabuloumei tuang ganv khou, aniu kumna paralyze swna tingsaeng zaeng ta thay dat mana aniu lung e. Hei zaeng khou mei tuang backbone tuang ngammei pey na khang kaw e plat re. Heikum tina students guay ta, you are the backbone of nation building twna salou tuang e plat re. Hei zaeng khou rui na, nangniw hei acting as a future leaders twna sa tina. Tau tau nunc act sw khou nunc the. I am a student and I am the leader of future. Athuan tuang leader ai twmei tuang chwn tei nangniw naina, athuan khang tau leader sw chadana bammei tuang period re nangniw student hei twmei tuang lat bam hei ma share swlou ni e. Innovators, ram kathan akhat kalai patmei khang part lameipu swmei daina. As it is, kahu nungc tuang lulung tei ku khatna tan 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 tanna bam di thu, no changes. Kalaimei nai dam mak khe. Kalaimei nai khang tabui cho sa innovators samei kage nai na. Mi khou part lam kage nai na aniu. Ram kathan khat phungc gang khang students guay tuang responsibility, role daina nai e twmei tuang tei ma share swlou nimei tuang e. And agents of change, nang hei agent akhat swna, ram kala samei tu kailuang hei mpeyna kha underdevelop sw the, phuam phana lung the, ram guayna khang puipu guay hei lat gay agimei khou, nam tuang lat khou, azu khunpu kholek zaeng khou ruina, ramdui zaeng khou ruina, tabui tabui zaeng khou ruina, leadership zaeng khou ruina agay agina lungcna bam the. Heikumna mei ganv khou nang as a neutral person, neutral swmei maansei akhat sw nga le kina, nang ruina agent swna, mi tuang phuam phana bammei, tanana bammei tuang society ta di hoi, ti kalaimei phungc gang khang nang thau e twmei tuang lat bam hei students guay khou salou nimei tuang e. Kumna students bridge the gap between nation's present challenges and its future prosperity. Student guay ruina bridging the gap samei tu guang tang mana nai bammei ta di hoi, tii suklou khang. Guang tang mana nai bammei tuang kak ta di hei tina tangmianglou khang, tina suklou khang hei student guay tuang thau the. Kumna tau tau nai bammei nation tuang present challenges, kaimei, kumei, guang tangmei, guang tang makmei twna sa ra khou, example swna sa ra khou, Zeliangrong political movement, Zeliangrongmei tuang issue hei tabui khou nganlou puni sw, mut puni bo, phang mak na sina, or athuan na si phang puni bo, akum puni bo samei tuang puat khou mpeyna khang analyse sw nga le kina, study sw nga le kina, mi tuang puat khou hei tau tau zang position hei tabui khou bam cho samei tuang puat, tau tau tuang challenges naina bammei ta ti hei nangniw zauc gutlou khang kage naina bammei tuang the. ZUF di thi luai the, tamei sina tat bammei guay twna hei ti di thi cho twmei tuang puat aniu khat sin kakhan nuh mak ge. Kalam thu kandih kasiamhmei twmei thu meic guayna tuang thau dina phang pat da puni, meic guayna kha. Mi zaeng ruina student guay khou, hei nu thu tu ni tu zi, tu ti thu taanvmei khou ni kazauh tari tho, lat samei khou ni kazauh tari tho, leadership tuang role khou ni kazauh tari tho. Tiki thu ai ni atuang se nai di samei tuang makum teina khou nai ti thu, tau sa kaimei tuang points guay tei nang follow sw kage nai twmei tuang salou nimei tuang the. Khatni gangnamei tuang future prosperity, athuan gangnamei tuang, aniu hu khou gangnamei tuang ningmei thumh khang how gaymei tuang nation sw khou ta di thu, nang tuang role daina nai the twmei tuang lat bam tei students guay ta duimei swna kumna salou nimei tuang the. Gay the, tau thu chabuan guay tuang line khou tina mazauc tu khou, youth role in nation building. The role of youths in nation building. Chabuan guay thu, ai kumna tu zangna khou kumna kasa kabauna kahawna pum gay bammei da khou ku saloumei tei rui na maluai the ta tuang cho. No. Kum mak ge tu kala ta re. Khou hyloumei kummei ti thu, youths guay khou ni national building tuang backbone na mei e twna hylou ta re. Students guay ta sa kum, youths guay ta ni sa da mei e, nang ni athuan tuang backbone kiu nang e, samei tuang kandih kasiamhmei tuang backbone hei nang e twna sa e. Dividing through innovation. Driving, I mean, driving through innovation. Ram kathan phungc patmei khou students guay tuang role tei le kumna tat cham ra rana tatmei tuang, youths guay khou ni kumna diloumei kumna naina bam e. Energy, energetic swmei tuang, pumtan naimei, taanv ni tu tu ngam dut dutmei tuang ganv hei chabuan ganv khou e tu pala ta re. Kumna mei tuang ganv khou nang thow peyna nai the. Kumna social responsibility, kariumei tuang puat khou youths guay tuang role peyna naina. Socialize swmei tuang, gaanv akhat swlana, tuna akhat swlana, chabuan akhat swlana, charuangc pat mak tuang. Kandihmei hu khou ai thau dingna, akailuangc khang gay puni sa di thu, atuang areamei khang gay puni sa di thu, atuang church khang gay puni sa di thu, atuang community, atuang nation khang gay puni sa di thu, ai ni twmei tuang thauna chwn tei, chabuan guay khou kumna nailou khang kage nai e, nang tuang responsibility e mei tei twmei kumna salouna bam e. Khatni youths guay rui thaylounamei thu, youth need in engage in education, politics and volunteering twna sa e. Chabuan swmei guay hei education tuang line khou ni mpeyna khang focus tuang kage nai na. Educated sw makmei ganv khou, education tuang line khou aniu nil swmei tuang ganv khou, public tuang platform khou, social tuang platform khou aniu role laasimei tuang ganv mpeyna nai ba zaeng khou rui na, aniu education khou ni aniu focus swlou khou, politics naina bammei tuang kandih tuang situation hei tabui cho samei aniu zauc lana politics ni aniu tari thay khang de. Youths guay involve sw nuh e, sw nuhmei twmei aniu mpeyna sa na. Youths guay di ni ki ram kalaimei phungc khang gay makmei tuang nai tu mei tun di thu nuhmei twmei na politics mei buat phay lana buat Congress namei tei adu ada BJP twmei tuang lat bamna tramei na politics samei ram kaguayna khou politics sina de. Zeliangrong United Front rui tari bammei tuang role gay makmei tuang nai di thu no. Mei tuang tun di suai how gaymei, mei tuang tun di correct swlou khang kage nai samei tuang policy gaymei di phungc pat aniu tari khang nai na. Khatni Indian politics khou base swna sa dat puni, leadership gay makmei nai di thu, mei ti tei thu aniu chabuan guay, nangniw organize swmei tuang team khat nai tu ni, Zeliangrongmei tuang youth front kani nai bam e. Kum bammei sw ki thu taw naina bammei tuang position khou check sw di thu, kalaimei phungc lam mpeyna kage nai ba zaeng khou rui na, Tamenglong khou bam khou tu, Noney tuang bam khou tu, Khoupum tuang bam khou tu, tabui tabui bam, Zeliangrongmei tuang area khou naina bammei tuang political MLA gay pung naina aniu khou, Nagaland khou kanai, Manipur khou kathuk, mei ni guay tei aniu free patlou bam nuhmei na. Hei zaeng meic guayna part la nga le kina, gaynamei pu ta tei, gay pi lat samei tei, gaymei taanv tat makmei kamei ta tei, nang kummei twmei tuang puat ni youths guay tuang responsibility akhat naina, mature swmei tuang decision akhat lana, taanv tat khang kage nai twmei youths guay khou ni kumna salou nimei tuang the. Ramh guayna khou volunteer sw ni de, hu pat lana zaylou thaymei pu sw khang de. Se, khou hei kummei bam nai katu he, kum katuang e ta cheng dillou thaymei tuang volunteer swmei. Maansei khat nang sw twna sa mak khang, ai rui pat nga le kina, ai kumloumei, voluntarily volunteer swmei. Mei tuang spirit hei youths kaguay khou kumna nailou o twmei salou nimei tuang the. Youths people act as agents of change, addressing issues like poverty and inequality. Chwn cham lat chammei makna bammei, sei lungcsi keyna bammei tuang kaguay ta ti hei kapuang kulou khang, cham mana khou hei khat rui kai khat rui ku, chanaina lungc bammei guay ta ti equality naina tii bam khang twmei hei chabuan guay tuang thau mpeyna nai e twmei tuang hei, chabuan guay khou kumna salou nimei tuang the. Kumna taw thu, puipu guay tuang lat salouna mei tuang lang tei kumna close sw khou another, baihmei tuang zat thu kumna kasak pat dat ni sw dat khou. Parents' role in nation building. Puipu guay ta thu kauh liangna sana bam the. Ndi tu students guay ta sa ngam, youths guay ta sa ngam, aniu khang thu liamlou mak cho, aniu tuang part thu tabui thu tina ta ning bam khou e. Nangniw ta thu kum sa bo sa di ki, parents are the foundation of nation building. Nation kasiamh tuang foundation hei nang e twna sa na puipu guay ta. Nang gay pi ganv khou, nang na gay ni tuang, nang taw gay ni tuang, nang tuang zat ti gay ni tuang. Hei zaeng nang thu foundation the. Building kai gaymei khat siamh ni tw ganv khou katuang foundation tipna aniu kasiamh ni na. Foundation gay makmei tuang kai tui tingkuan zing dang katham pra, tingkum pha mana kun kai the. Hei zaeng rui na puipu swmei guay thu, you are the foundation of nation building. Nation kasiamhmei khou nang foundation the twmei tuang lat bam kakaipouc the tuang foundation means. Kumna nangniw rui na primary agent swna, meic rui na taanv makmei hu khou hu pat lana taanvmei tuang agent akhat swna nangniw taanvmei maansei akhat the twmei kumna saloumei tuang puat nai the. Hei zaeng rui na galau guay ta discipline tiswloumei, chamchuiloumei, chakhwang champouh tuang luan khou dinchuiloumei, khatni education tuang line khou kaniw ta katiu chuiloumei, thamei ti morally upright. Maansei tuang lamchat lamguang, maansei tuang kheiliak tuang luan khou chaeng dinchuiloumei, mi hei puipu tuang responsibility the. Mi thuina tat pi ganv khou nation kasiamhmei khou mpeyna khang tatchiuna na thanna aniu taguay ngam puni e twmei tuang lat hei masalou nimei tuang the. Parents take the role of ensuring long-term national development and stability. Puipu tuang role hei long term national development, tingsaeng zaeng aniu gang namei, Thuan gang namei, kun gang namei, mathangc tingkum khou gang namei guay khou hei kading khat khou kading kading khou tuan tuan luan luan swmei na mak ge, pipu tuang role thu. Na guay ta chamchuilouna, tau tei chamchuilouna, mathangc tat gutmei ta katun chamei khou tigutloumei twmei tuang long term policy hei puipu khou nai ni na e. Kumna ni thu stability kalung dat mak nga likina, ramh guayna tei phi bam sana lou kani ti thu, aniu tuang nation hei kalun how gay puni the twmei tuang lat bam hei kumna nai the. Puipu khatni youths khatni students meic guayna hei meic tuang role akhat akhat kumna naina guangmei rana the twmei tuang lat bam hei kumna salou nimei tuang the. Hei zaeng khou rui aniu hei family akhatna de thow kummei thu, ai thu Zeliangrong khou taanv taanvmei e, Ruangmei khou de, Liangmei khou de, Zemei khou de, Puimei khou de, Chirumei khou de, Kharangmei khou de, nammei ti baih baihmei tuang de ta kummei tuang aniu khaklang patna mpeyna sa e. Ki thu aniu hei family akhatna re twmei aniu mu lak ni nai. Family akhat swna lung e ti thu, tabui swmei ta cho tabui ganv khou, family is like the branches in a tree. We all grow in different directions, but our roots remain as one. Family akhat swna lung e ti thu, thau bammei tuang thingbang, maanpui akhatna khou rui thaumei thingbang hei kasiang azuh baanc pana lung e, kasai pana lung the. Mi tei kumna kabam baih baih thangc ruina aniu kasiang tei dai patlana kaphaan gayna azuh pat bam kan sini, kamaan tei swna thu akhatna de twmei tuang lat e. Hei zaeng khou rui aniu family hei akhatna the, kaikhun akhatna the, kaikhun akhatna lungc khou, Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei, Chirumei khatni Zeliangrong kindred peoples, Zeliangrong kindred tribes ta aniu sa bammei guay tei kasiang the tw lat re. Maanpui swna thu aniu family hei Zeliangrong twmei tuang twn khou tei aniu tuang history naina gangmei akhat the. Na honouring the past, tat kamei tuang history ta aniu chakhwang swmei thu, you don't have your future. Nang tuang future ni nai tara mak ge. Hei zaeng rui future naina lungc khou ti thu, aniu tuang future ta kalun thayna lungc khou ti thu, aniu tuang future ta ti hei how gaymei ti sw kasa ti thu, you have to respect, or you should have to respect your past. Honouring the past. Mei hei aniu lung khou suilouna bam nina e twmei meic guayna khou kumna salou nimei tuang the. Kumna gaymei maansei akhat, gaymei tuang citizens akhat swna aniu lung khang kage naimei tuang the. Beautiful twna English ra ringma samei khat, good twmei khat kumna kalang nai patna gaymei sina kanei a. Beautiful, how gaymei. Good, gaymei. Meaning khou aniu lat khou han si English khou ti thu, kabah ti kumna alak alak pat e. Beautiful twmei tuang meaning khat le. Good twmei tuang ha. Aniu khou han pat ti tuang ruang lat pat ti ku khatna kumna ro kummei tuang ni kumna nai. Mei khou kumna sa e, beautiful people are not always good. How gaymei maansei tei kaganv kathuicna khang how gay tan tan mak ge twna sa e. Example swna sa the, aniu ni mei lat bam khou ai sei how gay bam nuh na. Tingkum ruh tang ta chui tang ai thian gayna atuang how gaymei tei maan kani twna beautiful ta meaning khou palat re. Hei kumna bam tuang de aniu khou. Hei zaeng khou rui aniu puang bammei tuang ganv gaymei khou hei puang suina puangloumei hei aniu tuang thau. Kum dat pui ganv khou good people tw datmei thu, beautiful people ni kage nai thu, good people tw datmei thu tabui cho twna sa ti thu, good people are always beautiful. Gaymei maansei ti thu kaganv kathuicna khang how gay tan tan katu e twna saloumei tuang lat nai. Hei zaeng khou aniu gaymei maansei swmei de, sau raulouna khou hei khat le khat ta lou kai khang rui khou lat gang kingna laki khou meic rammei diangna pou ta de khang ta kummei tuang agent swna lungning khou gay makmei tuang naina swmei tuang puat tei aniu swna mak e. Akumna tauna nunc ta katiulou ta kaniw gayranmei tuang chaeng khou kaniw tat puni bo. Tabui tuang latkaeng khat ai salou tina, tabui tuang lu swalou tina maansei guay tuang lungc chiang thaulou nuh puni bo samei tuang chwn ti naina gaymei maansei akhat swna na tingsaengzaeng how gaymei maansei sw khang aniu kage nai e twmei tuang lat tei kumna salou nimei tuang the. Kumna James chapter 1 verse 22 khou tei kumna hyloumei e, Be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Nang rana ta minamna, nang rana ta chit swna, kum sa khou tu kingloumei na tu ruina, luaina taanv taanmei tuang tu kathau taanv pat mak twmei maansei ti swriu twmei tuang James Bible khou hylouna bam e. Taanv taanmei, latkaeng khou tu ruina nang kataanv swna taanv patmei nang sw ni nai, kingmei puna swriu twna sa e. Kingloumei le kazauhna aniu tuang taanv kazauhna taanv tatmei ta ti khang zi e, James Bible khou salou bammei hei twmei tuang lat bam na ni meic guayna khou na share swlou nimei tuang e. Meic guayna thaymei guay rui na masana bammei ti the. Before you pray, believe. Kalum makmei dak khou nang lwmmei tinai rey tina, lwmna bammei sw ki thu tiilou puni, tiilou pulak ni samei tuang lungli lungna phungna aniu swmei ti thu suaihiam ni laatow pulak e ning e. Hei zaeng khou rui asei ganglou bammei guay hei Zeliangrong ta tina develop sw nimei masei sin ka the samei tuang lungning tei akhou thu ai thu nai the, mpeyna pian the. Kitu gangmei rui na kataanv taanc pat lak ni tuang nai bampui di thu, latdaw sa kamei tuang puat di the, kingloumei pu na khou di the, kataanv taanmei ta puni. Mi ti kumna taw puni sa dam huay the. Before you pray, believe. Lwmmei nai aniu taanv da khou kummei ti aniu tuang ravsuai mandaw bamlou puni the. Before you speak, listen. Sa pat makmei tuang dak khou king di thu, sa bammei tuang lat tabui chu kingtowloumei la kazauhna nang thowkumhmei pu khou message spread sw da nu, dinc kadai da nu the twna ma meic rammei rui salou the. And before you quit, try. Ai sei ma ai pian ni ta, ramh guayna guang tam mak tuang rana, syan tuang problems, nap tuang problems, kaikhunc tuang domestic problems, or problems after problems, katuak tuang rana di the, ai the kani the. Any nang tuang field khou de, ZUF na taram e, ZTF na taram e, church khou taanv swmei guay ne, namei tei nam khou youth tuang leader swmei guay ne, namei tei authority swmei guay ne, tabui khang sw ta ai taanv makmei gaymei ta authority sw bam kabam mak khe ai the kani, quit sw kani samei tuang lungning tei meic guayna khou ning pat pat pi ganv ni nai ka tuang na. Hei kummei tuang chwn tina khou ning pat pi ganv khou wait tw tuang e khwan o, at least try once. Liang guatna tu nang chadat kaluaina nang try sw da nu ding so twna samei tuang e. Kalaimei phungc ganv khou nang khang kaganv rimei try sw da khou quit sw riu sa tuang e. Mi tuang latkaeng guay hei meic guayna thayna bammei rana de thu aniu kaluai dana tii ningtowloumei tuang e. Tabui zaeng khou rui na aniu ngam mak nimei so, Ravguangc khou partiality khat sini mak e. Mi sangmei kai mai plat ta thowkumhmei pu khang talou di thu akhang ni talou pung bo, akhang talou di thu nangniw khang ni talou ngam pung bo. Mi tuang lwm gaymei ta aniu meic guayna khou nai bam khou, kumna Bible khou example mpeyna tiilouna bammei di the. If Jonah came out of the great fish, Jonah rui na khabung daihmei khou na tina paeng khou phungc patlou dana kamei di thu, dui paeng khou tina guak patlou dat kanmei di thu, Ravguangc rui hamh mak cho? Ngamna taanc kamei tuang puat tei thow rui taanc ngammei tuang. Daniel came out of the lion's den. Kamang khwan khou rui na Daniel ta thui patlou thu kamang guay ta kamuang kagumlou tu ramh mak cho? Taanv nai talou kamei guay ha. Lazarus came out of the tomb. Thei kamei Lazarus tarou khou rui na tiringcthau katu ramh mak cho? Khatni open the prison for Peter. Peter khang kangkai kakham tiilaalou tu ramh mak cho? Part the Red Sea for Moses. Moses khang hei ti dai kamei tuang Red Sea tei katham bakna laalou twna Israelmei nac nunc duang kan dak tu ramh mak cho? Miracles. Angakmei tuang, maansei rui sa ngam makmei tuang ngam Ravguangc khou naina bam e tw plat re. And the sun stand still for Joshua. Joshua khou rui na neih tii kalung na tiding kamei tei tabui tuang kaba cho? Rihluaimei khamlou sa twna. Khatni put a baby in Sarah's arms sa ni. Na pingpei Sarah kana puanna nang kara pei di twmei ta ti galaunamei na tiguanglou katu ramh mak cho, kata tiipamlou katu ramh mak cho? Ravguangc rui na taanv dai mpeyna taanc kan e. Mi tei kumna nang ai lwmmei nai bi ganv khou aniu khang God can do everything for us. So have faith. Lwmmei nai khou, lwmmei naimei twn tei aniu tuang tamhmei, aniu khou guang tamhmei mpeyna nai puni e twmei tuang lat salou nimei tuang the. You will also come out of your problems if you have faith. Aniu lwmmei naimei tuang ganv khou aniu tuang problems khou rui kasak pana aniu ning swmei samei tuang puat tei aniu kumna laatow puni de twmei meic guayna khou kumna share swlou nimei tuang e. Kumna taw thu tina pari ravzau khou Nagamei tuang national movement tuang luan le, Zeliangrong political movement tuang luan le, Nagamei ta sa kasi ti kum, NSCN-IM ta particularly aniu rui sa kasi ti kumna maansei laa rap rapmei tuang mpeyna nai. NSCN ta khatsi aniu criticize swmei tuang mai na. Kaniw dina aniu ta criticize swmei tuang. Muang swna thu, latkaeng swna thu aniu sometimes you NSCN samei tuang nai bam guay na. Tiki thu aniu lung khou thu nation ta ti hei tina sovereign swmei, ningtha swmei, independence twmei khou aniu ni la nina. Hei zaeng khou ruina taanc chuilou o, Naga sovereignty khang khou taanc chuilou o, phungclanglou pu, ai ni Nagamei na khat sw kazaeng khou twmei hei aniu tuang lung khou naimei pu aniu e na. Kaniw ruina Nagamei khang twna sa, Nagamei tuang taanv khou tei lunglouna phay kei pi phaan khang khou swn tuai ta ti hei kalang tidap khang sana ra bammei kaniw. Muang khat, taanvmei khat, samei khat, taanc patmei bai. Heikumna gangmei samei tuang, ai tu kumna direct kaniw tu kumna sana bam tuang e. Mi ai samei tuang latkaeng ruina NSCN ta ai criticize sw tramhmei na. Naga National Movement ta the thu tra ai sa tramhmei na. Phungclanglou zai pu twmei de ai samei tuang. Tiki thu kamuang le kataanv bai ta ai samei kaba thu, tat kamei kum October 25 khou cho, Uncle T.H. Muivah ruina karam Somdal kailuangc khou kaimei ganv khou tabui sa, Naga National Movement ꯍꯧꯕꯗꯤ ꯖꯤꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡꯅꯤꯅꯦ sa na. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ Naga National Movement ꯍꯧꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯖꯤꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡꯁꯤꯡꯅꯤꯅꯦ꯫ Yes, mpeyna nuh gay na. Zeliangrongmei rui national movement khou kahaw tuang de sa tu, Zeliangrongmei ta respect swmei tuang thu kamei tabui tuang tun lian bo tabui tuang ai kata question swmei. Nang pu nang pou guay rui na, nang pui nang nei guay rui na talou twna, asei hei Nagamei tuang movement kum dai pat tuang doi, nangniw thu kahawmei twna. Muang khou tu na guay hak king gay na, as, uncle mei bana hei re, mei guayna piana ba dap pro pro bam tu. But in the field, katuang kem khou, zaeng akhat asina, Jadonang Day observe swna celebrate sw bam bo. Zauc khou, aipou Jadonang ta khou, pioneer day, pioneer akhat de twmei tuang khou, nai di thu, zaeng akhat na sina, half day na sina, kamung, kamei thei pei nai khou, half flag, tangkhay na si zay kulouna, chakhwang swmei tuang taanv khou ta lana, observe sw bam bo. Mei tu sw mak tuang. Nang nu de twna sa tuang. Di tu, Jadonang ta khou thuanc ku pei maeng sw ngai lake, khou kata kata swmei guay ta tu, katham mut ngam na ta bam tuang. Tabui tuang respect sw kakhou, naimei, aniu tuang pupouc ta khou tu tuang de. Apu apou ta chakhwang sw tu ai ni, katow kana nunc swmei tu ai ni chakhwang sw bam thuai ta pla tari ta. Aniu ta tu zauc how mu lakna khou hei, how howmei tuang tun katim kai ni tu kumna sw bam tuang. Praja guay ta confusion tinai nga lake na khou hei, as, nangniw di ni twmei tuang, meic khwam gay khang, recruitment tuang policy khou kumna, lat gay sa thiam le, aniu maansei guay ta ti khwamna. As, uncle mei ba kum sa di ding e, Nagamei ruina aniu Zeliangrongmei ta sa kasi bam ma ding ke. Twmei tuang chwn de mei guayna khou tinai nga lake na, kaniw rui duang ta gay khang kumna, lat hei kazat kazat kauna bam e. Hei zaeng ruina aniu thu kumna pinpoint kumna direct sa tuang talks bam khou ni ai kumna sa tuang de, A K Mishra hu khou ni. Tabui tuang zaeng ruina Indian government bangc khou bam lak khe twmei maansei tang niw rui khou hei chopper ti the, permit ti the, kakailuangc ta kha, o kha khat sw the. Ni tu, if Muivah can go to Somdal, why not I cannot go to Peren? Ata tu Peren ta khang nang thing. Ai thu Indian Union bangc khou tabui tabui bam sina, Indiamei tuang citizenship phungc lana, Indiamei khang tabui contribute sw nuh bo twmei tuang puat di ke. Kalam thu, ai pei Rani Gaidinliu ta ti hei, Indian freedom movement tuang, freedom fighter hei kau da patlou di ke. Aniu katow kana sw pa zaeng ruina, apui anei tat sa tatmei chaeng, kamei samei tuang lat aniu lay sa puni, katow kana sw pa zaeng rui twmei tuang lat aniu tat the. Kummei ganv khou Indiamei ta support swna, hamhmei thei Indian Constitution ta khou abide sw lana, Indiamei khang taanc khalou nuhmei tuang tina sinai pui di thu, twna dingmei, khatni kapui kanei ruina, neilou du kamei tuang demand ta khou tii fulfill swlou o, katow kana guay khang ni, twna samei maansei tu rui nangniw mikzau akhat zauc ngai lake asei. Uncle T.H. Muivah ta tabui tuang permission sw niw tiimei. Solution phungcna kakailuangc han bang khwan ni tu gayna tuang e. Hei ni ramh ma, maansei azuh azuh ta thimluai kai nganv, maansei azuh azuh tuang tax ruina zauc tiu, aniu kandih khou na si, kasing chakna makmei tuang le plat di ta. Kamei kai khang na sina MLA guay khou lak azuh azuh sw kakha kamei. Sei Zeliangrongmei tuang mung khat nai bang khou, Zeliangrongmei tuang MLA ganv khatni kachak patna, hamhmei tu Zeliangrongmei tuang saekmei daihmei guay khou na, Lak tuang la sa riu, ching tuang la si thow contribute swlouna bam cho. Arammei na de, swna bammei. Ai kumna sa ni. Aniu agaeng khunglou makmei guayna de. Agaeng means naina bammei tuang, aniu tuang taiphay lungrian kaimei, hamhmei thei Lungmei, rian patmei, hamhmei thei Lungba kaimei, Jiribam, Tamenglong meic guay hei kumna idea nai ngamna bam the. Cooperate swna bammei meic guayna mei. Kit kaniw meic guayna khou guang tanglou ngam mak zaeng rui na na kaniw. Mi guay khou rui na thu public tuang ramzian thu aniu khou mpeyna naina bam de. Kaniw rui talou ngam de mak na timei aniu how dina. Tiki thu, asei uncle TH Muivah khang lak lak ti kumna, sei, Zeliangrongmei tuang revolutionary government khang khou ni tiilou tuang khwan di thu, standard khat khou aniu ni kahai kumna ramh guayna hei, sw bam nuhmei tuang puat mpeyna nai tuang e plat re. Heikum de, gang dana Senapati kai de the, Somdal khou ni Senapati gang na the, mpeyna khang thow dingna sina lat sa da ngam mak, kaphaanmei lat sa pa, ma pa pat, ganv khat rui na tu kumhmei tuang azuh e ni kumna sw gang na the. Sa bam tuang e, mpeyna khang national tuang spirit naimeipu akhat de, aniu ni chakhwang sw e, ganv sw kandai akhat swmei rui na surrender sw makna dingna bammei hei, ai mpeyna impress swmei, kamei rui swmei thiak tei aniu kahaw e na. Surrender sw nuh mak nuh dingna. Sw ni sw nuh mak kamei. Sw khang thu. Sw di thu. Kamei zuanc tu thine, kazat ta. 1975 tuang Shillong Accords, NNC guay rui na sign sw kamei Accords, sign sw kapui zaeng rui na, nuhmei ta kamei pat tuang ning the. Ai la ni mak ge, mei Shillong Accords tu pian mak ge twna kamei NNC khou rui kasak pey ngai lak kena, NSCN form sw tuang ning the 1980 khou. NSCN swna 1988 khou kanu sam gap nai da ngai lak kena, NSCN IM, NSCN Isak Muivah twna pat, NSCN Khaplang twna 1988 khou pat da katuram cho. Mi tuang tang tei mathang, mathang, mathang patna taw Naga political groups, NNPG twna sa bammei tuang guay hei group taw Nagamei khou group chui, tachat chui saku, tamru tangduanna nai the twna, nuhmei tuang phuam a. Hei de plat re. Gayranmei nai puni ni twna kachaeng kachaeng phuna pat bam tuang rana di the. Meic guay ta the aniu rui na nang chumhmei lana ta aniu sauna bam da rang hei plat re da. Aniu ta ni mi ti kumna zauclou plat di da. Zeliangrongmei ta tu nuhmei ne. Nang nu tu nuhmei. Meic nunc ta tu nuh dia, anunc ta nuh mak dia. Mei khou the aniu mpeyna khang kakhan chuilou khang kage naimei pusai guay. Ramh thaymei tuang atuang leaders guay. Nuhmei ta tuang e kamuang rui kau pat mak bam nuh e, kataanv rui dimhmei ta khou kai ngai la khou attack sw bammei thu. Kaidang kaidang khou gang na tingmik pum siangnana bammei kaba thu. Katuang kem bammei ta aniu gang kap ta bammei ne. Gang bu zaeng swna bam plat dina. Tabui cho rih swmei ni hian lang khe. Hang man lang e. ZUF ne tamei thu kam han man tuang de. IM ne kum kum lat sa chala hakna aniu sa na. Meaning naina kamna bam nuh ne kamna bammei. Kamna ni thow swna thei ni bammei. Thow swna zip mana churi kamei tuang zimang khou puai thangc tana ram ngak ta bam nimei. Aniu kandih, aniu tuang ramdui ta di defense sw ta pi zaeng kha hamh sa plat di ta. Kamei kaimei tei ai ni tat bam kalam mai na. Nangniw twna sa pi zaeng khou, tabui tuang zaeng khou rui na twna aniu sadaw khou rui na aniu kak khou kumna, gap naina phay thau ban thaumei tuang ganv ni kumna tina nai bam tuang de. Mei tei aniu understand sw khou. Tanna kau ngam khou, suri suriu twna sa ti tho. Tat tho sa tiu. Bam riu nang khou, nang kai khou rui the nang guayna khou hei, akai kaikhunc ta tii kathuak bammei twmei, meic guayna kau cham khou tu plat ri da. O, sai ta Zeliangrongmei guay chwn cham lat chamna bam khou di the. Kahu nungc kadak kumna, kahu nungc zuar che di tu kumna, kahu nungc guay tipuan kumna sai sw tari sw tari nung taramei ramei tuang puan ning pat katu tu plat ri da. Asan sw aniu ta kadak bam khou twmei tuang puat hei aniu realize sw ni lang khe samei tuang lai bam hei. Ai thu meic guayna khou kumna kadilou nimei tuang the. Zauc tiu, katuang homecoming tuang visit khou spend sw kamei tuang crore azuh zu kai e twna sana bammei di. Solution phungc mang tiam ni ramh ma. Ryanra bammei ru khou aniu tei mati ryanra dat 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 datna syan kha di kha khou rui na or tabui tabui khou rui na aniu maansei guay hei kumna ryanramei tuang khaengmei tuang dam hei kumna laa gayna lana bam the. Mei khou meic guayna bahap ta chuyna talou di khou, Zeliangrongmei tuang political movement hei rui na Nagamei ta betray sw tuang khat sin mak e twmei thu sa tan tana bammei tuang lat di the. Mi tuang twn tei meic guayna thay chuyna thaylou tu khou. Tat kamei tuang ganv khou ZPC movement khou part laalou bammei tuang leaders guay azuh ni bam khwang e. Galau swna lay tatloumei hamhmei thei, puipu phana tat kazauhloumei azuh nai bam khwang e. Nangniw ganv khou Nagamei tuang nation ta nuh mak khe twna ZPC kasiam thau tuang cho, nangniw rui thay khwang e palat ta re. Kum mak ge ta palat ta. Zeliangrong regionalism is within Naga nationalism ta meic guayna sana bammei tuang puat di de palat ta ri ta. Zeliangrong region sam khou Naga nation bang khou luai di ne, tabui tuang. Naga nation bang khou aniu develop swmei khou thow khang gaymei tuang naina. Naga nation khou nam mak cho, Nagamei khang khou nam mak cho palat ta re. Thing, thing, thing na gang katina thedau rui gangmei. NNC ganv khou rui na Nagaland state la nuhmei, la nuhmei, tii nuhmei, tii nramei, la nramei tuang an yan. Nagaland state phang ta kading de, thow thing ngam. Mathangc mathangc ngamna sei, asa numei lungc khou, tat kamei bu, seiluan tuang bu bangbi na khou tei, Eastern Nagaland People's Organization tuang, ENPO tuang, FNTA ta, Frontier Nagaland Territorial Authority twna tii kading the, solution tii kading the, Nagaland dap khai pana state saruk khang development package kasiam ta kading the, thow thingna, thow sa ngamna. Aniu twn thu, Zeliangrong statehood twmei tuang lat sa tiki, no twna sei pho. Sa bammei twn khou ganv khan si thau dingna, nangniw nimei sa saeng lang ni he twna saloumei mansei khatna si ma. Aniu rana ta sana thei ta tu kummei nang thiak khou patlou bammei tuang puipu swmei guay ni. Kakhan chuina, kakhalou, sei lui, ruina, meic guayna resolution akhat tu malou hop le. Gang dungcna kingna ta dat, ku di ding e ta, mei ha. Heikum ge nai dingna samei tuang puat, muang patna kau bam mak bam si thu. Meic lung, meic lung khou, resolution, decision akhat akhat lana, kai hanmei thu, chum kulakna cho, samei tuang lat bam hei, meic guayna khou salou nimei tuang e. But Government of India thu, mpeyna khang interest naina bam the. Kaganv laalou bammei tuang kaikham hei, kaikham hei, kaganv kathuina khou laalou tan tan mak ge. Laalou bammei ganv khou aniu gutlou mak khe, bang ta dat ri kani tu, aniu gut ngam lak na tu. Noah's Ark, Noah tuang hi, kaikham Ravguangc rui kai bang kamei tuang ganv kati. Laalouna rou twna dap bam tang, meic lana ngam mak khe, gut na nuh mak khe, thei ngam mak khe ta. Mi ti kumna aniu nsei laalou bammei tuang khwang ganv khou hei, asei aniu ranvna khutlou twmei tei thu, ranvna aniu rui talou tw mak ge tei thu, kaikham di bang dat ri kani thei, aniu ngaeng kazumna pian mana kumna taanv rap mana de, nang lat phay sa bam tei ni chu, kabah mak, chulou ni tu rap mak, ching sa bam tei ni gaengmei nai ni tu rap mak. Hei zaeng latkaeng khat sei sa bi ganv khou, chulou nuhmei tuang khwang ganv khou, andolon sw khou plat di ta, strike sw chang mana, ban khat ka khou na zaeng khat, Zeliangrong khang khou tabui chap tini alang khat samei tuang khat khou, meic guayna Assam, Manipur, Nagaland khou lungmei tuang, Zeliangrong Inpui, Zeliangrong community kaguayna khou, Zeliangrong kindred tribes khou, zaeng khat khou rally ta khou ne, peace rally, immediate solution tiilou o, khe ngam mak khe aniu ryanra the twmei, meic guayna tatna zaeng khatna sa khou plat di ta. Patmei na, ban kaw e, kaw ni kawmei pat ram ang tuang, kaw twna. Rally ta khou twna sa twna pat lang tuang. Lungmaimei lang na, Kapummei lang na, Lungbammei lang na, mei Taiphay Lungdong Lungmei guay lang na kum ta ram tuang ni. Aniu lang na khang phang ni kum ra rau tuang ni. Heikumhmei zaeng khou rui na, kaganv chamei ta aniu khwanna bam e, zaeng na khat thu, ban ni kaw bam nuh e, strike sw bam nuh e, rally organize sw bam nuh e. Mi tuang ganv khou, meic guayna, samthauna pey nga la kena. Biu the, khe ngam mak khe samei tuang lat tei. Leaders kaguay rui sa khang de. Namei tei praja kaguay rui na sa khang de. Placard si lana meic guayna, ranvna, santhu pana meic guayna kaw ni de. Kummei tei tu sei, talks tana bammei tuang team guay rui na, Indiamei ta, you see how our people are there. Akum swna lungcna bam bo praja guay twmei tuang puat, zauc thu samei tuang, aniu lian ngammei na. Many times you speak big, big things. But where is your people? Where is your leader? Ta, aniu ta kakhi ni talks khou. Meic zakmei tuang pey nai play ta. Many times you told me that many of your leaders are behind you. But where is your leaders? I don't see. Nang agreement sign sw makmei hu khou nang latdai latdaina nang kaw bam ning the. Nang thei khou, atuang leaders nai de, atuang praja nai de. This is a people's movement. Mei tu praja tuang movement de, ZUF zam nang mei nang sa tu ram so. Sei tu nang tuang praja tu khou twn da bamna. Nang tuang leaders guay tu khou twna, NSCN rui na sasamei twn ke pak ta bammei, Zeliangrongmei guay thu, twna sa na, ku ding e na plat de da. Mi tuang latkaeng sap na, aniu ni ngam khang tu dawlou di ke meic lung khou tu, tow e plat ta, ku ding e sa bammei pu lat hei twmei. Aniu ni dawlou e. Ai, kaganv cha bi ganv pat puni. India government ruina defence swlou ngam mak khe. Zeliangrongmei guay padikna lat sa tw bi ganv khou. Example, Zeliangrongmei khou ruina latdai sana pan kau twna athuan abuaimei tu swluai ganv tei sini nangniw tabui tuang action lana. Asei leader gaymei kha thau dingna lat sa dat bi ganv khou. Kathan luai dat si thu nang, aniu tuang leaders guay tu swluai khang nang, aniu ta kathau kan tuang, twmei tuang lat, aniu ni kumna latdai sana agi the. Thau ding dingmei tu swluai khang sw bammei zaeng, aniu sei hei kakamna bam twni atuang leaders guay ta. When the right time comes, kaganv chamei gang pi nu, Zeliangrongmei tuang gun chilou kan e twmei tuang lat hei kumna kauna bam tuang e. Aniu tuang gun hei meiramei hu khou, Indiamei pu hu khou chilou zai ti ti thu, aniu ruina tamhmei puat, aniu ruina kahawmei puat hei phangzai pukhang lwm gaymei hei kumna naina bam the. Kalam thu, rav kaina bammei tuang guay hei more than half parts nsa twna kai mak khe. Nangpu, nangpou, nangpui, nangnei guay ruina thu, Zeliangrong homeland in a form of statehood nailou tu the. Kaganv khat khou 1980s ZPC movement ganv khou delegates azuh gut lana, Riangu gut puni nai, Raksaruk gut puni nai, Tamru gut puni, Chui gut puni nai, ta guna, Prime Minister ta direct de, ta anunc Prime Minister direct pri ramei na, kakhin swna du panmei nunc ta aniu ta taw pri rai na, IM kan de, aniu kan de, kaumei guay kan de, thau thau kan de, direct Prime Minister ta President ta pri ra damei mak kha na. Tiki thu, aniu tuang leaders, kahu nungc tuang ZPC kai leaders nunc ta daw daw de na si, Home Minister ta daw dungcna ra, Prime Minister ta daw dungcna ra tuang tuang din si. Kumna assurance azuh tiilou na, yes, madam, nang lung tei aniu thayna bam e twmei tuang lat mandawloumei tuang nai na. Kummei sw tiki thu, aniu kandih ramdai ramsuai khou ruina ni, o hamhmei thei lungc dap phak patloumei tuang ramsuai khou ruina ni, Assam, Manipur, Nagaland twna Zeliangrongmei ta tina kathumh damc patlou rap pui ganv khou, mei kathumh ta ti khatna tisw khang ta pui ganv khou, asei dungc rap lat luai rap tu nuh mak tuang. Tingkum khatna dungc rap luai rap tu nuh mak tuang. Kalam tu talks twmei tingkum khou bam liang kanei kathumh kam de na si. Aniu rana khang pari ra khang Indiamei khwan bam taramhmei na, aniu ra khou na mei azuh ni line ding bam tuang di na. Kum twpui zaeng khou ruina kading khatna khou, zaengna khatna khou rui zaeng ngeina khou ruina luai ngam makmei tuang problems na tei di the taw nai bammei. Hei zaeng khou ruina 10 round of talks bam khamhlou kamei tuang ganv khou ni 2 days zaeng nai bamna pari ra kai tuang the. Difficulties tabui cho, feasibility tabui cho, practicable swmei puat tabui cho, tabui tii tina nuh bo, tii ti makna nuh bo, Zeliangrongmei guay kum ning, Indiamei guay rui ni tii tina, Indiamei khang ni maan mak, Zeliangrongmei guay lamei khang ni maan mak, twmei tuang puat khou phungc pat khou twmei tuang ganv Indiamei tuang approach e kumna naina bam tuang na blueprint the. Tiki thu aniu ruina no, aniu rana rui decision la ngam mak ge. Kala sa kamei kumna, we have leaders behind us. We have a people behind us. We will consult with them. Kaniw le twna chamchu tat puni, tana tat puni, dimduan lana, thiammei khou si gay the pu the gay pla sa puni. Ya, daihmei khang de daihmei tuang lat sa puni. Gang bammei tuang talks the twna gang bammei represent sw bammei tuang gaanv ruh suina ruina aniu decision la taram mak ge. Aniu rui sa nimei tuang lat thu, kahu nungc, Zeliangrong homeland na thu tiilou o twmei hei ZUF tuang lat ram mak ge, mi tuang lat hei. Zeliangrong kapwm tuang lat de. Kabah thu, Rani pui ruina salou tuang. Azat timei, akandihmei khang na thu, heikumlou de twna sa kamei tuang lat tei, kaphay kam suina aniu sei sa kaluai bammei tuang lat de. Aniu damcduanna lat than sa twna mak ge. Please understand the sentiments of the Zeliangrong people twmei tuang lat bam thu, aniu kumna banglou tat tana kumna banglouna bam tuang e. Ma tat gut bammei lungc khou, kaniw asat makmei lungc khou kaniw tuang blueprint, mi phau thu, nangniw ni consider sw tho, Zeliangrongmei twmei tuang khat phungc pat khang rui kaniw chamdanv bam e, twmei tuang tei kumna aniu pheng howmei nai. Oi, taw taw thu, kaikai kuku aniu tuang ningmei share sw, kaniw rui ningmei share sw, kaikai kuku na zang pat zang guanna first, second, third, fourth, five, six, seven, eight, nine, 10 hei kumna pari kumna ravgang tuang the. Ravgangmei tei kumna, kaduam tei duam tip khit, duam tip khit khe na taw thu formula hei ta pat the. Ma copy duam hei kumna duam tip ka the sa tei kumna, mapung phak ni kumna dan tap ra kumna lat luai khang na dina. Hei zaeng khou rui na duam tip khit khit khitna bam e, sei tat kaina bammei tuang progress a, talks tuang progress a. Hei zaeng khou aniu tuang political affairs tuang secretary rui ni sa kanmei ti the, lwm gay e, asa makmei khou sa bammei tei. Talks tuang lat bam tei kingloumei lungc khou na mei sa bammei ta. Tiki thu, mi tihap makmei ni kasuan pat bam ni nu. Kasuan pat khang, kasuan pat mak khang, aniu meic guayna baanc khou nai na. Pari ramhmei guayna baanc khou na ramh mak tuamei ta. Dungcna bammei guay, Zeliangrong kapwm, Assam, Manipur, Nagaland khou lungcna bammei guay rui na. Asei anunc dungc ba bana dungc kumna, Lungmei khou ni, Taiphay Lungrian khou ni, Lungba khou ni, Jiribam khou ni, Assam tu bam puni, Nagaland Peren Jalukie khou bam puni, mi tuang thiak kummei hei. Aniu meic kaguayna rui na, ku di ding the, ku di ding the twna chamna baanc kathau thau khang. Kala ta kummei bu tasat sa bammei khang suang di sina, kai bam nuh na. Bu tasat ta bammei hei, double times, triple times ni kasat ta bam da nuh. Mi hei meic guayna tuang baanc khou nai the. Mass participation samei puat hei mpeyna khang kage nai twmei tuang lat bam hei meic guayna khou share swlou nimei tuang e. Ma kaganv kase ai kumna tu ka the. Kaganv kase kumna laa gaymei na laa kan the. Kumna sa khang thu kumna katinna di se sa guayna. Kummei sw tiki thu, zaucna kumna katamlou nuhmei kase kumna katamlou twna sw nimei di the. Taw mpeyna aniu ta ti hei use sw chui hakna swna bam the. Aniu khat sini thay tanglou mak tu. Rih sw khang nganv se sa aniu ta katiuna bam da de se. Kaumei guay ta rih sw ra khou twna palau bam guay the sei. Arammei guay khou ni, aniu agaeng bammei guay khou ni, sei, Lungsai Tubung hamhmei thei, Doleng, Lungzaeng, Kaluang sa ra khou, Tausaeng, Lungreng, Subung, meic kaimei, Lungrian kaguay hei aniu khou rih sw ra khou twmei tuang preparation khou nai tha. Mi tuang lat hei ai tu kumna thanlou ni e. Rih thu kaganv kaganv rui phungc ngam ganv khou sw mak nuh makna sw pi ganv nai bam pung e. Kaganv chamei ganv khou si aniu sw lianlak nina bammei ganv khou rih phaanmei tuang puat thu aniu sw riu tu tuang de. Thow cho ma lu dumei. Tat kamei tuang 1990s tuang Kuki Naga tuang rih luan khou twmei guayna how e ni. Aniu ni santri ding ang na thaylou pla ta. Kailau taanv dat mak khe. Khang tanmei guay kum riganv ding tana, riganv ding tana ding the. Kaidaeng kaidaeng na khou mei thow na na kai hei kumna rav ngam ta kading the. Kai kau ngam ta ka the. Pak ka the, kakai kasam. Mikdui kai rui na pakna lungcna bammei pla di ta. Thow kummei guay sei gang lungc tow dat mana bammei mpeyna nai tina kakai kasam patlouna. Kungsaimei bam puni, Nagamei bam puni pla tari da. Kalam sa mak khou rih phaan ngang aniu ta tii ryanra ryanramei tuang khou tei ku di ding e, ku di ding e twna lay zuang tamei tuang maansei thu aniu sw rui khou pla di da. Ramh thaymei rana ti sw aniu. Ta kamei tuang ngai khou ni u Moreh ta tu rina ramh khat sina mei maansei ganv khatna, Nagamei na ta swluailou e, kaumei na nu twpui tuang zaeng khou rina ireng sa kat thau na. NSCN rui na Eastern zat tu bam ngam la makna Khaplang group rui tan thau, IM guay rui swan tu twna aniu zat tu meic khuang tari mei tuang game e na. Kaganv thau tari kamei tuang puat ta. Kungsaimei aniu tu sw the, aniu ni sung kage na ta rih thau ti ding tu meic guay ni pat the. Swna the khat le khat ta. Kummei ti tu illegal swmei tuang arms and ammunition sin di ne, rih puan rui na sin di ne. Nang mi sam khat rui na AK sin thau ni ne, rifle sin thau ni ne. Ni tu government ta nang kummei mi sam khat rui na ta mei sin thau rui authorize swna tu thau ne. Ni tu warrant gang ni ne, order. Arrest order gang ni ne, nang kai bam nuh mak khe, kai bam nuh mak khe na ta, nhum kai khang, tei gangmei tuang politics khou aniu meic guayna, boulou dut gang na, lim gat twna kasiam thaulouna, kungsaimei ta rih swna pat ka tuang ni na. Tau kungsaimei guay ni mei tuang puat tei ningtowna bammei na. Ramh khat rih sw khang kaganv hamhmei twna aniu sa twna, kungsaimei liang tat tuang de twna aniu ta sa ne. Kungsaimei tuang support de twna sa na. Kungsaimei ta support swmei sumei tuang puat namei na. Kani lau kabai chuchuimei ta sui ta sa bam nung swna. Sei Kamsuan group sw sui the, ZUF Kamsuan twna. Khabar khou pat katukna hina. Sw bammei tuang puat ti zauc twna. Ai thu ZUF kasiam thaumei. Kanilou mei taw tat ram e, kanilou dan dat khang kabai tang ai pat ram e. Atuang political mission, political goal akhat na pat tuang na. Mei tuang political settlement nai bi ganv khou, ganja lau ni ma, kanilou ni ma. Nang tuang ramdui demarcation clear swna, aniu khang tiilou zimei tuang political power di tina, laatowna ning swna bam tu pla din ci. Mi ti maksan tu rih tu always. Gay bang nang the, agi bang nang ni the. Zat baihmei ta sa riu, anunc lungccham makmei tuang dangna khou sina, sa bam tuang ning the. Nam kai gaymei kakhou, atuang ram di ke, atuang ram di ke twna. Kabeina na dawna sa bam tuang ning ni cho. Rihmei rammei ta swmei tuang lat sa riu pla tari da. Hei kumna bam tuang de, sa bammei tuang puat ha. Hei zaeng khou political issue tuang tei meic guayna focus sw ngai le kena, mei tuang political issue tei settle sw ka the sa di thu, ramh guayna clear sw the pla di da. Sa ganv khat ganv khat na ta nam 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 khou tatna, nang kungsaimei, nang kanilou, nang ganjalou twna sa ta bammei. Law enforcing agency nai di ne, mei tuang taanv taanv do. Katheng namei na, IM theng namei na. Namei tei, aniu tuang sir Kamsuan tuang theng namei plat rei. Mei khou sw khang rui na sei mei khwam na nu khang kariu ta bam den the ne. Kamsuan and IM join swna kaina, Waphong, Inthan, Kaumei kailuangc, Puimei tuang kailuangc paeng khou naimei, Kaumei kailuangc tam hei thauna adu ada ta bammei tei, kaniw the kariuna sw bam tuang the. Fact finding khou aniu damna khat sa sang mai na, kaling. Kumna mei ti sw thau lana Kaumei tuang kailek khat kanei ta tow lung a le kena, rih tiipat ngai le kena, praja guay ta the, NSCN khang hei Government of India rui na tii nuhmei tuang position mak twna kalangna bam tuang na. Peng kan ti sa gat thau tana Nagamei guay chamna bam ni hui, chapchana tan thau de twmei tuang Indiamei pu hu khou lianna nuh khang chaeng phu pi khang chaeng mak twna, Mister Kamsuan and team ta ti hei suat na tei bam tuang na. Kazanc sw bam de na. Mei tu nam tuang, mei tu tat mak tia. Kaniw understanding naina, dungc cham nganvna pri ra ngai le kena, okay, nang mei mak khe thay the. Nang gang ngam mak khe kabam khou thay the. Tiki nang zanc khou anu taanv talou bam e, ngam de nang ni kai ta tho. Katu aniw rui NSCN IM rui kungsaimei rui swna sa di thu rih pat puni na, nangniw rui sw, Zeliangrongmei tuang ram khou ding cho, Kaumei guay rui na, guay kasutna bammei hei, nangniw zanc khou anu sw puni. Nang sw khang thu nang meic mak khou zaeng khou nang sw ngam ta ram mak khe. Nang zanc khou ai taanv taanv puni tu tuang na, IM guay rui na tii bammei plat ta. Kumlou twna sa hei pat pat patna, ZUF, ZUF sa twmei thu Kaumei guay ni, ai, masidi hak man le eikhoi towgani, ta thau tine. Yalang e anu khang nuhmei azu khang di cho, taimei ta sw. Ryanra lang pu zaeng khou rui na aniu ni, ai, meic guayna ta rih swmei gay mak ding e ta aniu khangna bam tuang e, kasut kaina bam tuang e. Tiki thu, ZUF swmei, kaling swmei ZUF rui na involve swmei tuang uat mak pu zaeng khou rui na asei aniu khangna bam tuang e de. Katu Mister Kamsuan na trimei tuang game thu, aniu mpeyna kuaklou khang kung hei. NSCN rui na involve sw e twmei ni, kungsaimei thay de. Thay e katu, NSCN nang katha pi gay khou, kala tau sa bammei tuang, zat kanei tuang rih tei, thau khang kanauna ta pi zaeng khou na, sei, kasut kai karina bam bam tuang e na, Kaumei guay na. Mi tuang puat hei aniu understand swlou khou. Once rih thau khang, ta kamei tuang rih, louzaeng kiang kai ngamna, nang no. Nam khatna dungc thing makmei aniu tat kai ngam mak ding e. Lungmei khou rui patmei tuang maansei guay, bus katun kai pei katun kai twna Kuatlen tat kai ngam bo. Asei thow kummei rih karang makmei hei Zeliangrongmei maansei nunc rui de. Aniu pang khou naina bammei na rih kahawmei, rih phaan ngang makmei rui kakhang benefits nai twna kaniw khang thu tuangmei nai twna, kalap khou syan kakha khang, dui kakha khang, hamhmei tei hei di ke, hei di ke, hei di ke twna ma, katuang personal benefits. Thow kummei rui buat ding nuh khang, or namei tei thow kummei rui ramh khat dat khou contracts la nuh khang. Mi nunc guay tei sei aniu tuang rih hei tiipatlou khang phana bammei tuang maansei mpeyna nai. Ai sa bam tuang leaders kaguay khou, gay the sei nangniw rih sw khang chamdalou bammei khou nangniw zam preparation khou tabui sa chin hei o. Zena khatna sina rih hei gang pan the, heikummei nai pi zaeng khou rui na kum khou tu zaat khang rui taanc bammei guay thu twna zena khat si cham chu khang ni nangniw line la tuang ni ma. Ni nangniw rana tuang interest khou ding e, nang khang tamei naina. Nai sa tei thow tuang nang, ganv khat pulim khou nang bammei nang de tu. Mi tuang nganv sa tangna bam tuang e. Once rih kahow pi ganv khou nangniw ta thuanc kulou pung e nang kakhan ni. Sei thu rih gang theimei guayna, rih ganv khou mei guayna chamdan tho, sarong rih ganv pat tho, volunteers pat tho, sei kabaina bam e. gay ding e twna sa bam khwan e. Once aniu rih ti thauna, mai hei kaulay thau pi nung, theina ringna thau pi nung, thow rui kahow thau pi tuang riam chu thau pi ganv khou, nang hu khou, nang kan thung khou, nang kan thing khou, mei thin patlou nang, nang thay puni. Khoupuimei guay Imphal pat tang makmei ganv khou lat nai puni. Lungmaimei guay Imphal pat tang makmei ganv khou lat nai thau puni twmei nang nu mak riu. Hei zaeng heikumhmei tuang guay ta ti hei preparation sw dut dut lana, namei ti reason akhat naimei daina kalam chap zaeng khou na, lau nauna zaeng khou na, zat le zat tuang ri ti guay mak nuh ding sa plat ri ta. Namei ti kai khatna zaeng khou na, zat le zat tuang ri ti guay mak nuh ding sa plat ri ta. Heikumhmei tuang puat tei aniu mpeyna khang reasoning power naina aniu decision laa suilou ti thu, gay pung e ning e, thowkumhmei azuh gang pung e, leaders azuh kum tuang the, kum tuang the, aniu rih sung sw mak nuh mak khe twmei tuang maansei azuh gang bam nuh na. Kazi nai ti thu aniu sw pi ta de. Kazi cha mak khou samei maansei tu, tapiana mak kathau kan de twmei tuang puat tei ai thu kumna meic guayna kumna share swlou nimei tuang the. Kumna NSCN ta ti strengthen sw khang twmei tuang puatna de. Aniu Zeliangrongmei tuang lungc khou naina bammei. Mei khou tabui cho twpui ganv khou Foothills Naga Coordinating Committee twna, FNCC twna naina bammei na. Taiphay Lungdung khou rui kumna gang kamei guay, Chingkhwang lungmei guay the, Tangkhulmei bam puni, Senapati Maomei bam puni. Foothills Naga Coordinating Committee na. Mei nunc guay rui na, rav latai swna karang ti bammei. Kawmei guay kum the, kum the, kum the. Kaina aniu bam khou mei, hei zu kai bamlou o. Khat rou twna, kabaina ni. Zaeng nung, January khou cho, tabui bu khou cho, bam kamei tuang Joint Tribe Council meeting kauna sw kamei decision laa kamei tuang guay tei, ganv khat ta chaeng thingmei tuang, thing makmei tuang, tat nuh ke, tat nuh mak ke twmei tuang azuh pat kamei tuang guay hei direct organisation tuang level khou involve tau tu. Nuh nuh makmei tuang nam kanei kakna khou tei amicable solution gang nuh khang karam ka tu plat ri da. Mei khou timei guayna katiulou pi phaan khang zat tuang ri ti ganv pat khang kamei kum mak nana kum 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 twmei tuang puat hei kumna bumei khang suang kumna satmei na, hian e twmei tuang puat tei aniu khou kumna tari bammei tuang, maansei hei mpeyna gay thauna nai bam ti pi zaeng khou na pat bam tuang the. Gangna permission laa tei tine, ram kathing zaeng thu gang tine, Honreisang taw Chief of Army kathan Anthony Shimray tang gangmei pu tei nu gang ta tine, BS Atem tei nu gang permission laa tine, mei tiilou. Kage nai tii bane, chu kai tu, mei khwam o twmei tuang order khat bang khou FNCC ta di tiilou de, FNCC rui na Zeliangrongmei nac nunc guay, namei tei Ruangmei nac nunc guay kadai swna, mei nunc ta ti use swna, mei khwamna kabang kabang khou duna ti tat nunc na. Kummei sw di ki tu san gaymei twmei khou, IM khou ni mpeyna khang reasoning naimei authority mpeyna nai. Kilo Kilonser, Home Minister swna bammei, Khoyau, kamei rui na, och, tabui tuang ze, heikumhmei tuang nam khat le nam khat tuang ri zaeng khou rui khou hei, army deploy swna khou hei, Naga army deploy swna khou hei, sw sw ri sw ta bam tabui tuang ze. No, mei kumhmei tuang decision nangniw rana laa de tu, ai kazauh taramei samei tuang puat. Ranna sa ta pi zaeng kaniw kai ngam mana tai nga tuang na. Kaina swna ni tuang na. Kaina swna tu kaniw tu pak ta dat. Aniu nam kai gay sw lungc bam dumei nunc tu but baina khou hei, theina ringna bam dat puni si. Aniu khang ta zauc khatlou tu mai, kaniw khang tuang de lou ta twmei tuang sinna khou hei kumna zaucna tari bammei tuang politics ta aniu mpeyna khang phaeng howmei mpeyna nai the. Hei zaeng khou rui aniu ramh thayna lungclou khou, kumna Nagamei tuang solution ta khou twmei guayna kahaw de. Gangmei ta aniu mei guayna machun a bam khou, support ni swlou ti di khou. Tiki thu, gang tang ngammei, gang tang ngam makmei tuang twn thu decision laa sung laa pi tei. Lam thu, thau rey khou thu aniu thaymei na. U talks ta tatmei pu khou rui na patna raclouloumei tuang lat ta tei, ku lang khwang ning cho, ku lang khwang ning cho tei aniu zaucna, bam tuang e, sa kadaina di bam tuang e. Ki taw taw swna thu, kaniw ta ra bammei pu ta tei dina, aniu ra bammei ni, meic khatna dina. Kum tip zaeng, kaku kakhing aniu thay na. Tabui cho, Nagamei zam position tabui cho, thow tuang position ni tabui cho, samei guay ha. Baihmei kam, there is no objection from the part of Government of India. Tii khang, Nagamei khang. Except separate administration and separate constitution. Mei tuang lat thu, aniu sa ni nuh ma, thuan sa ni nuh ma, taw sa ni nuh ma. Mei tuang khou thu clear cut de, than ni. Hei di the kaniw sa bammei. Even kaniw samei, ai uncle, kaniw ni uncle sa mei di na, karapou nunc di cho ke thu, uncle Muivah tuang tingmik, patpi nunc ruina ramh guayna thay bung ni the. Kaniw kak khou ni ramh guayna kalam thu tii puni, tii nuhmei puat laa la tho ta bam khou laa le sa di tu, what can we do for them? Hei zaeng taw formal talks khat si ta kai dat mak khe. Formal talks khat si ta kai dat mak khe. Officially talks ta kai bammei aniu na rap rap dina kaumei guay ni officially sw dat mak khe, kadak kadak talks sw bam e. Informal swmei tuang ireng naina bam the pi zaeng khou na. Kei tu political base swmei tuang luan talks ta kai bammei tu taw taw swna tu ZUF na de. ENPO luai kanmei tu kaniw ruina civil tuang level khou nhumhmei tuang demand hamhmei na kaniw thu public demand swna state stroke ruina, I mean district stroke ruina chamna nai twna kaniw tuang ma phang tarey kan the. Kei tu kaniw zam movement tei aniu zam movement tu bai da tuang. Kaniw khang tii tike aniu khang tho twmei tuang meic guayna question sw bammei ni mpeyna naina. Hei zaeng ENPO phang ta kamei tei ai thu neihlana bam tuang e. Kalam thu aniu khang dat de na taw tang na. Kalam thu Nagamei khang thu taw sa kamei tuang puat tei tii nuhmei zam position khou bam makpui zaeng khou na solution mak ai taw taw twna sa twna kai mak khe. Oi, mei kun hamh mak sin tii tho twna ku sa ti thu thaymei. Flag khou tii mak, constitution khou nuh mak tw bam kan sina tii nuh nuhmei khou tii tho twna sa ti tho. Government of India is ready. Latluai khang kumna khwanna bam de twmei tuang lat bam kumna than de. Mei thu bak bakmei tuang lat di the. Hei zaeng khou ruina kaniw ni kaniw cham khou sina tiang diang mana pat bam tuang mei guayna how bammei tei the. Ukhrul ta ta bammei nunc, Absalom tuang group, hamei tei Hangsi tuang group, bam tei gang da the ta guat tat the ta bam khou control sw da ngam mak khe na. Kaniw khou part kathumh pat rina NSCN khou taw. Ukhrul area khou guatna Burma khou ni gut da guat dat, Manipur zat ni pat da guat dat twna bammei tuang Hangsi Absalom tuang team, more than 200, 300 cadres. Mei nunc tuang team khat. Indiamei khou ni pari ra mak. Mei tuang team khou ne. Kumna NSCN ni tarimei ni nuhmei. Nang nu tarimei tuang. Tu dat, twna kak kak khou hei bammei tuang group khat. NSCN twna tu sa tuang. Khat ruina peng kazaeng khou bammei tuang group. Phungthing lemei nunc pang. China guat da guat, khat da guat, kumhmei tei tu, akum nuh bo samei tuang team. Muat bai tut twna kaniw kak khou, tangmiang nuh mana kaniw ni, aniu ruina NSCN tu tei, ram nuh gaylou kum, king gaylou kum, how gay hian ti kumna aniu zauc bam pala de. Kaniw lungc khou ni, tangmiang mana bam tuang de. Kum ti pi zaeng khou na, aniu tei use bam tuang na. Kum twna thow kumhmeipu khat ruina, social media, WhatsApp group khou hi bammei na. UNC ta bammei thu NSCN tuang mouthpiece de. Ganv khat hi la bammei na. Mi tuang tang kai dat pi ganv khou, akum da bo ta tei thu, taw sa bammei tuang NNC ta ku thow ruina control sw bo sa kiu by Tangkhul Naga na hi la bam da ruina. UNC ta control swmei ha. Mi tang thu khou thow kum da tiamna sa tiki UNC tuang bam phung khang ready swna khwanna bammei thu, Sepou Maram Rizangmei guay, Poumei Maumei guay, UNC tuang leadership di mei nunc syan ta katuang the. Samei thu Senapati khou hamh makmei kabam mak twna control swmei tuang line ta. Mei tang kai datmei thu sa tei thu UNC khou ruina taw sa bammei tuang maansei guay khou ruina katulloulou thu tat bammei, Zeliangrongmei maansei guay, Baudi bam ni, Union bam ni, Joint Tribe Council bam ni thay mak khe, Zeliangrongmei guay tei tui thuiloulou thu tatna sangna sa ta bammei guay ha. Mei tang khou kai maimei khat nai damei khou thow tiki Chandel Naga sa sa e. Mei nunc pang the sa bammei, chum tu chum kum ning e tang mai, zaucloumei tuang nai na. UNC khou ni ti thu, kalam sw tai thay mak sin, tui ta tia, akai liangmei tuang leader guay ne. Meic rammei, Poumei, Maumei, Tangkhulmei guay theilou ni kumna khou sw bammei tu, kazam movement mak ni si. Sa Zeliangrongmei tuang political issue nai kumna kaniw tu mak na. Kumna Naga tuang issue hamhmei tei aniu khang chaeng baihmei mak tuang thei puni, ring puni, mei na de aniu khang chaeng mei sw bam tuang di si. Mi tuang puat khou tei aniu issue naimei kakaipouc swmei guay ruina kamei khou lay ni zuang ta bam ramei tho. Mei khou ruina ram guayna aniu khou guang tangmei ha. Nagamei khang khou ni sw puni tiki thu, aniu thu aniu tuang kaikhunc tuang issue naina mi tuang tuan thu kan khatna sw oppose swna mei samei tuang la de. Aniu kauna sanamei tuang ganv khou ku, meic rammei tuang khum khuna tat khou ruina ram guayna hei zayna kaganv tingsaengna tii patna bam tuang the twmei tuang lat bam hei meic guayna khou kumna salou nimei tuang the. Ram guayna kaganv khat khat meic guayna khou tiilou tuang de. Hei zaeng khou kaganv ta aniu lwm gayna bam khou, trust the timing. Everything happens for a reason. Ram guayna hei kalam akhat, kamung akhat khang tiganglou tuang rana de. Kaganv akhat akhat aniu khang nai. Aniu khang right time, sai tu Zeliangrongmei nangniw khang ni, twna tiiloumei tuang kaganv ta ti hei aniu nkhwanna lwm gayna bam khou samei tuang lat bam hei Zeliangrongmei kathuicna khou gangna bammei, apu apouh swmei, apui anei swmei, champan ruprian swmei, kaina sai swmei guay khou mai kaliaklou ni e. Tabui tabui bam sini meic guayna baanv ting thau lana aniu tuang kandih khang taanv sw samhmei tuang latding tei meic guayna laa samh di khou. Kamei thu tanc mei na ai ping e, kamei thu buay mei na twna khat si aniu sa khang kalam e. Aniu ni kaipouc akhat tiki, khat le khat ta khidana, kum sa katu ganv khat ta puan dinglou ganv khat ta na, kabangc tu thui kailou twna aniu swmei tuang. I am ta ti ngang thauna za. O thau kummei ta ti kumna, ramh khat si namhmei ta tu kummei tuang, champu ngau kai kham tiki tu kummei tuang, lungning tei aniu ganv kaimei thu kage nai. Kumna meic ram rui sa bammei the, don't compare your life to others. There is no comparison between the sun and the moon. They shine when it's their time. Aniu tuang panty ganv khat le twna saengdam na rui pla ta, as, apammeipu tu lungc gaymei dui, mei tu lungcsimei dui, mei tu kalun how gaymei, howsimei de twmei tuang samei na, ai thu ai na, howsi bam ni, how gay bam ni pla ti ta. Ganv khat ta aniu example swna aniu sa khidana aniu tat makmei rui gay e. Ai thu ai de twmei tuang lungning tei meic guayna phungc khou example swna saloumei ti the, there is no comparison between the sun and the moon. Bu le neih kakhou khat si khidamei khaklamei tuang mai na. Kalam thu kanei gaanv tan. Kaganv, kaganv, kakhang, kakhang, kaganv gang pui na. Gaanv ni na. Mi gaanv makmei nai rui kai bi kai bu tuang taran tang na twna bu gaanv na tuang ni si. Bu twni kailou dat kani neih tuang khuang ganv gang na twna neih rui gaanv dat ta bam tuang ni si. Likewise, kaganv khat khou aniu tuanna lungc bam kan sini, aniu ta ni kaipouc swna thui patlou dina sai tu nang gaanv dat pi tingmik tei twmei nai, aniu ni gaanv khang dina. Hei zaeng khou rui na, I am, I am, I am, ke, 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 si, si twna sa bam nai na. Aniu twna sana, aniu tuang gaanvmei tuang tingmik ta meic guayna khwanna bam khou twmei tuang latkaeng salouna luaimei sw kan ni the. Meic guayna ta Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Zeliangrong ringcthau. Thuanc ku the, aniu guay tuang chief guest rui na. Aniu guay tuang chief guest rui na speech salou tina kage nai pung e twna kamei rui na ning lana sasuina salou kan the. Students tuang role, youth tuang role, puipu tuang role, public tuang role, heikumhmei tuang responsibilities nai nina de twmei tuang tei ni gayna salou kan the. Thuanc ku the, kumna kaniw guay tuang aims and objectives guay tei ni laatowmei sw kan diu tho. We are honoured to have you here and appreciate your time and wisdom, sir. Thank you once again. King rim rimna, kinglouna bammei mansei guayna ru khou ni thuanc kumei ndauh pi tuang the. Gay the program hei ni sengmei the, tiki meic guayna khengna, kheng rim rimlouna, khengloumei khang ta ni thuanc ku pi tuang the. Asat makpui hu khou aniu guay tuang duan guay hei luai kei puni the, meic guayna kheng kaluailou dat khou twmei hei ni zaenghuaylou ni pi tuang the. Ma program mathangc ta kai datmei sw di khou, ntaw hei vote of thanks guang makpui hu khou lu akhat suanlou khang Miss Lungzianna Kamei kamei rui na lu akhat suanlou puni. Mei tang kani the, kaneimei khou swna Azei Kamei kamei rui na ni lu akhat suanlou dat puni. Mi tang kani the vote of thanks kum mathangc mathangc la kai dat puni. Ma track ta ready swlou e the, patlou pu tho. Hello, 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 check, check. Chakli bammei ta kitu niw bu kanbiba, Joshua kita maknumit li pumba, Prabhu adu thagat la si. Hallelujah, isin Ravguangc nana, mi lisin mama taki, nunglei nungsit singna sw, magi atang inbiba, Prabhu adu thagat la si. Thuanc ku the, baanc hu suina hulou khou meic guayna. Mathangc khou naina bam dat the, Mister Azai Kamei, kamei ruina ni guangna suanlou dat padiu khang, khang kaganv tiiloumei tuang the. Hello. Thuanc ku the. Tau ni. Akaina nunc swn swn swlou the mei king gay de ni. Thuanc ku e. Tau atuang lu ruina. Heipou tuang kazanc paymei hu kinglou dat khou ni. British ta kathaumei tuang hu ta ni heipou ruina ni. Hei tuang king cham tu khou. Tau ting thin thaulou khou de. Thuanc ku the, palou khou tu track. Twna nang ni nang bung kam, kam kan tei phau tho. Nganv nang ni nang thei kam, kau kan tei phau tho. Kuni khou ri puan piuna, ripi rui chang gayloumei khou, makap guang hei pou za tuan nang. British mei nei kei kat mak khe, twna bammei ganv khou. Hei pou rui kathau tina, kakhuk kangna pak kan e. O British mei, makap guang ti khou rui. Tingthin kan e, ganv kei kan e, hei pou guang khou rui, dih kun padeih khou. Tingthin kan e, ganv kei kan e, hei pou guang khou rui, dih kun padeih khou. Kakut kakou bam ti hei, bangla khang suang kachin kaganv kan e, hei pou nang hym rui. Twna nang ni nang bung kam, kam kan tei phau tho. Nganv nang ni nang thei kam, kau kan tei phau tho. Kuni khou ri puan piuna, ripi rui chang gayloumei khou, chang gayloumei khou. Zeliangrongmei chabuan chanau guay rui, taanv bammei hei pou nang tuang taanv tuang, chang gaylou o. Alau chabuan chanau guay ta, nang paan khou rui, Zeliangrong kandih, chwn cham lat chamna lung kha, song phey zay thauna, hozam kau bam ni the. Ganv nang ni nang phey khou, kau kat tip thau tho. Gut tip khou ri puan piuna, rimpi rui chang gayloumei khou, makam guang hei pou cha tuan nang. British mei nei kei tat mak khe, twna bammei ganv khou, hei pou rui kathau tina, kakhou kangna pak kan e. O British mei makam guang di khou rui. Zeliangrong, Zeliangrong mei guayna thuanc ku the. Thuanc ku the, Mister Azai Kamei, kamei ruina meic guayna lungc tithaulouna, lu nuh gaymei, kabah nai kanmei lu meic guayna khang present swloumei khang ta kanganv makna danna thuanc ku pi tuang the. Aniu guay tuang program hei luai pat puni the. Kumna ntaw hei thu vote of thanks, thuanc kumei latsa hei Meidinlung Kamei, RTO, Ashalu Region ZUF, kamei ruina kaganv hei guangna laaloumei sw kan diu. Meic guayna ta gaymei tingchung. Gay the, kumna program tuang luan guayna hei, kaipouc Ravguangc rui nzianlouna, nthuihna, taw nganvmei lungc khou kadatloumei khang ta, reyliangmei khou, aniu Pu Ravguangc ta meic guayna thuanc kulou khou. Kumna, asei mi tuang, ngaisa ngaidai tuang, thuanc kumei tuang latsa hei, alau nunc ramh thaymei nunc, heimei nting takmei nunc rui, latgay sa thaymei nunc, lat niamhmei nunc, nuh gaymei lat sa thaymei nunc rui kaganv hei, guang dinglouna meic guayna ta, sa kim lu kimlou ti tu gay ni tuang e, kummei tiki hei ramh thay makmei, nsuanmei sw pi zaeng khou rui, meic guayna khou, pianmei, lungkunmei, kimmei tuang latsa tei sa pat ta ngam mak bam nuh the. Kumna khwan sini meic guayna ruina, o, kamei hei kum lana the, kamei nsuan lana the twmei twn tei, meic guayna kumna nuhlou pu diu khang reymei khou, meic guayna khou kumna zaenghuay pi tuang the. Kumna kaipouc Ravguangc gaymei paan khou rui, asei, mi tuang ruhna charuk tangmei tuang Raising Day tei, kadallouna, zay guang thuilou bammei Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna kaneimei khou, asei area khou hei kumna gangzang khou bam bam gaymei guay, kataanv kataanv tinmei azuh, kathau kathau nthukmei azuh naina bam khwan sini, mi tuang chamrang khang rui, rey patlou lana, guang ding tangclouna kadam lan chapna bammei guayna tei ni, kumna kaipouc Ravguangc zanc khou thuanc ku e. Kumna guang bam gaymei nunc pang khou, mi tuang charuangc khou how gay nuh khang, nriang ngalak lak bammei azuh ni nai the. Kumna, mi tuang area khou lungc a bammei nangniw paan khou rui, nangniw lwn howmei ganv khou, meic mpeyna mi lungning khou, neihlamei le thuanc kumei, mpeyna how pat the. Kumna nangniw dungc a bammei ryanramei azuh ni nai bam khwang the, kumna khwan sini, meic guayna, luaisin chamlouna Ravguangc zanc khou Ravguangc hymdaihmei tei, ndauh chamlou puni the twmei tei ni kumna lwm gay nriangmei nai the. Zaeng ruina ai hei zumei ta, nzian nangniw tuang zauzian, nangniw tuang kaganv azuh kaman kungmei, rey patlouna guang bam gaymei akhat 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 twna kasing pana, nangniw ta thuanc kulou tang ngam makmei tuang azuh ni nai bam puni the. Kumna khwan sini mi tei nangniw ruina ning suklou o twmei ni, kumna huayney e, nangniw khou zaenghuay dat pi tuang the. Kumna taw hei aniu khuina dungc a bammei nunc guayna khang ta, kadallouna, tingkum meic san taw nganvna taguangmei lungc khou asei nai bammei Khoupum area khou bammei nunc, mi tuang gangzang khou bammei nunc, nangniw tuang lungsu kadalloumei paan khou rui asei hei ni, heikumhmei tuang khum ngai, hei kumna laatowna bammei tuang e twmei hei ni kumna nangniw ta thuanc ku e. Kumna mi tuang khum ngai, asei tuang khum ngai khang rui, asei area tuang, kaipouc kaipei swna bammei nunc, pui nunc, pu nunc, chabuan nunc, khatni student nunc, nangniw meic guayna rui changkuangloumei paan khou rui asei ni kalun gayna kumna lou kei the. Heikumna mi tuang lungc khou hei, ryanra nrianglouna, katuang naimei kasang, makmei kasang, katuang puatchei na ramh mak, katuang khiukhing na ramh mak nga, kapumc kat patlou lana guang tangclouna bam gaymei guay tei ni kumna thuanc ku e. Kumna mi tuang area khou taw hei, Khoupum area khou bammei association azuh ni nai e. Mi nunc guay tei kasing kazanc akhat akhatna ai sa dat ngam mak khe. Kumna se mi tuang lungc khou area khou bam gaymei, nthiammei daihmei, kaguay rui lungsu kadatlouna, naimei makmei kapwm tiipatlou lana, talou lana, ryanra nchamlouna bammei nangniw guayna ruc khou, Ravguangc rui guang dat nimei hu duan guayna khou puni, duan gay maan gaymei, lungcnaimeipu, kambui charaimei, ramhmei tei panty rarih gaymei, hu duan guayna khou Ravguangc rui kadatloumei suaihiam tei tiiloumei sw kan di o. Kumna ncham bammei school nunc guay tuang, alau nunc guay tuang how gay kanmei, kaniw tuang class tei ganclou lana, mi tuang charuangc khang rui kaganv tei rey patna guang dinglou lana, kaniw tuang kalun gaymei, kabah gaymei, action khou rui, lu khou rui taanc patlou bammei school nunc guay na tei tei ni, khatni school authority nunc guay tei ni, kumna thuanc ku the. Kumna nangniw tuang ministry kaguayna khou Ravguangc ruina duan gay maan gaymei, pumtan ningting, mbu kasuanmei tei Ravguangc rui tiiloumei sw kan di tho. Nara manga sei, tamthiu tamzanna bammei nunc guayna khou puni, lakna tu khang zang khang thay mak, zip khang thay makna, mei khou akhangna, suangthei suangmin nuh khang kadatlouna, naimei kasang, makmei kasang, ngammei kasang, ngam makmei kasang, kadatlouna taanc bam gaymei tamthiu tamzanmei nunc guay khou ni, tumei gaanvmei kadamlana ryanra bammei guayna khou puni, nangniw tuang kaikhunc ramhmei tei nangniw lungc ku dat nimei hu duan guay khou, maan gay duan gaymei, rarih gaymei, siamruai swlou bammei tuang suaihiam tei Ravguangc rui nangniw tuang kaikhunc khou ni tiiloumei sw kan di o. Kumna ntaw area Taiphay Lungrian khou bammei leader nunc, ramhmei ti tei Khoupum area khou bammei, ntaw Noney area khou bammei, Lungba area khou bammei, guang tangclouna bammei leader nunc azuh guay khou puni, taanc pat ruai pat nimei tuang duan guayna khou Ravguangc ruina pumtan le ningting kage naimei guay tei tiiloumei sw kan di o. Heikumna katowlou mak bam khwan sini, kazat ti ta, kakana nunc ta, mi tuang charuangc ta ning thuklouna ai ni guang tangclou ne twna, guang bam gaymei maansei azuhna khou puni, Ravguangc rui suaihiam nganv tiiloumei sw kan di tho. Nthukmei swna, ata, aniu khou guang tangclouna aniu tuang chairman rui, aniu tuang secretary rui, home rui, azuh latgay lugaymei salou kanmei guang nimei hu duan guayna khang kadat salou bammei guayna khou puni, kaniw guay khou ni Ravguangc rui suaihiam tiilouna guang dat nimei hu tuang duan guayna khou pumtan naimei nunc ningting naimei tuang suaihiam tei, zaeng ni khat ni khat khang biuhmei tuang pumtan ningting tei Ravguangc rui kaniw khou ni tiiloumei sw kan di tho. Heikumna ntaw hei nac nunc guay rui, GTM nunc guay rui ni mpeyna kadatlouna, tu khang zang khang thay makna, guang punimei tuang khum ngai khang rui kadatlou bammei nac nunc guay khou puni, Ravguangc ruina rarih gaymei, sw ngam ri ngammei tuang pumtan ningting tei tiiloumei sw kan di tho twna, azia thau rui duimei swna, mi tuang lakang hei kumna salou ni the. Kumna talou ruailouna bammei, government zia thangc rui puni, lungsu nrianglouna taanc patlouna bammei leader tuang leader nunc guay khou puni, khatni guang mak guay prajan thiammei daihmei kapwm mak khou, Ravguangc rui suaihiam tiilouna aniu taguang dat nimei hu duan guay khou, chwncham lungchammei, akhatni nzianmei hei rui kaikhunc kasiam thauna, Ravguangc tuang suaihiam tei lungcdauh bammei sw kan diu khang, guang mak gaymei, guang tang makmei, azuh rui lungsuna, katuang government khang, katow kana nunc khang kalumlouna bam mak gaymei guay khou puni, Ravguangc ruina guang dat nimei ganv guay khou suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Kumna sei aniu guang kariulou bammei tuang pumtan paan khou rui kapang kazanc pat lana, aniu sw ngam ri ngammei nunc sw khang, meic pum sing kathuic khou Kaipouc Ravguangc tuang nchu nzaenghmei tingsaengzaeng lamluailoumei sw kan di tho. Guang mak gaymei guayna ta thuanc ku the twmei hei satang swan thangc thay mak khwan sini, akhat akhat khat tei sapat tang ngam mak bam khwan sini, nangniw mi guayna ta Ravguangc rui hu duan guay khou suaihiam tiipatlouna bammei, taanc patlouna bammei, lungniwmei tuang mak nga, nangniw tuang lungning khou tei Ravguangc ruina taanv dai talouna suaihiam tei nthuihmei gaymei tei laatow bammei sw kan di tho twmei tuang lakang hei kumna zia thar duimei sw swna salouna mei khou rui nganvna sw kan the. Meic guayna thuanc ku the. Thuanc ku the, Mister Meidinlung Kamei, RTO, Ashalu Region, ZUF, kamei ruina duinana thuanc kumei lat sa tei sa suina salou kan the. Mamei guayna thiammei daihmei hei zunamei napdap tarimei, khengsimei ta chaklou makna mi tuang mung hei tii how gayloumei khang ta kaluai dana abiak thangc ruina ni thuanc kulou nimei tuang the. Meic guayna ru khou Ravguangc tuang suaihiam ni gayna laatowmei sw kan diu tho twna salou nimei tuang the. Gay the, program mathangc ta kai dat di kho ntaw hei closing song, nkhamhmei lu, Miss Kalimpi Riammei kamei ruina mi tuang ganv hei guangna laaloumei sw kan diu. Hello. ruina baanv hu suina hulou dat di khou, thuanc ku the Miss Kalimpi Riammei, Ravguangc tuang latkaeng gaymei tei meic guayna hu khou lu swna dauh suina dauhlou the, thuanc kumei tuang the. Kumna program mathangc ta kai dat di khou, ntaw hei thu luai patmei ganv hei guangna bam the. Closing prayer, nkhamhmei ravsuai, chakhwang swmei Pastor Gaynailung, Malangmei Gatau Baptist Church kamei ruina, meic guayna kalum nimei phaan tei kamei ruina kalumloumei sw kandiu. Meic guayna Ravguangc zanc khou pi khum kailou khou, kummei tha biak thau ni kalumlou puni. Thuanc kulou khang biu rap rapmei, aniu ta kaganv kathuina khou gaeklou, duanglou khatni makalouna bammei aniu lwmmei kaipouc, nang tuang zauzian ta thuanc e. Mi thu lou thuan ta aniu kahouh thau khang nang zanc khou nsilou the, kat gutlou the, kaduan kaguay akhat akhat swna tat kei the. Taw luai simei nganvna, nang ruina thuina gayna ta kai zay kailoumei khang ta, nang tuang presence kazauhloumei khang ta, kaipouc kaluat e nang ta thuanc ku the. Tiki aniu maansei na sw pi zaeng khou rui, sa kailou kanmei, swan kailou kanmei, alamhlou kanmei, ram tei tabui tabui tuang activities kailou kanmei khou, nang rui chwn makmei khou, nang ning bam khou, nang rui kahaw makmei tuang lulung khou, aniu sa pat swan patlou tuang nai bam khwan ni the. Hei kaipouc, hei kaguay rui thu kuaklou na ro twna khou huayney e. Kummei tiki, asei lou thuan khou rui na taw nganv ta kaimei tuang lungc khou, taanc patloumei tuang taanv duan kaguay, sa patloumei tuang lat sa kaguay, swanlou kanmei tuang lu kaguay ta nang hym khang taanc patlou bam khwan ni ti tho, nang ruina suaihiamlou tho. Mi na ramna asei, kaniw tuang, sei ZUF tuang 16 Rising Day celebration hei gayna tinthuiloumei kum, guang dat punimei tuang 17 Rising Day gayna laatow dam sa lungc khou ni, Ravguangc kaniw ta kabam baih baihna bam bam pu sini, mi tuang kaniw tuang headquarter khou bam bam puni, tabui baih khou post ta bam bam puni, nang tuang Bumaengh Nthanmei tei ruina kaniw ta zaylou o, kaniw ta duanglouna pu tho twna hymdaihmei kaipouc nang baanc pa khwan silou ka tuang the. Tamei guay rui nang zanc khou pi khum kailouna lungning khou makumhlou pi ganv khou, duan guay ta tinthuiloumei khang ta, khatni guang dat punimei tuang tingkum 17 tuang gayna zay guang tanglou dat puni khang suaihiamlou khang, ringhbam kaipouc, Nazarethmeipu Jisu Khrista nthanmei zanc khou suaihiamlou khang nai e. Amen. Daina thuanc ku the, Pastor Gaynailung Malangmei, Gatau Baptist Church, invocation prayer laa suina laalam hei thuanc ku the. Ntaw thu program hei luai pa bam sini, luai pa dam makmei hu khou meic guayna Zeliangrongmei tuang slogan kau nchamlou khou, kau pheng phik phikna kaulou khou. Zeliangrong tu the ringctelou twna kau liang kathumh. Zeliangrong the hozam twna kau liang kathumh. Meic guayna dingthau khou. Meic guayna dingthauna, nzat baanc puam ting pana kau ranna kaulou khou. Kau liang kathumh, kathumh. Zeliangrong, ringctelou, Zeliangrong, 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 Zeliangrong. Gay he, asei tuang program swna khou rui luailou the. Guang chuyna guangloumei audience guay, khatni daina thuanc ku thena kaluaina salou damei tuang the. Mi program hei luai padatna bam sini, pat palou puriu, Zeliangrong United Front tuang government biang hei tu si zang simei tuang, tu zangmei tuang kasiamhlou ne mi tei tu si zang gay thay mak ge meic guayna, nzianmei tuang napkuak tei puan chamna puanlou khou, meic guayna pat palou puriu, tu si zang, tu si tu gay, meic guayna tu cham zang chamlou khou twna, guanglou bammei kathuic ta zaenghuaymei tuang e. Tat ni tat tang thui ma, mang thangna rui howlou. Alam lung ta adaw rui guang tang dat ni cho. Ning tha swna dat khang. Guang rey thu agangmei guay, simei ta ganv kei lana, chwn khat lat khat chang khat na swna, kam thau di khou, kasiam thau di khou, aniu hamh phuplou pui kandih hei. Thing ding ngau ding la khou, dui pui dui dai lu khou, khou tau ram, khou tat bam sini, ryanra ryanriu. Thing phuang ruina, Jisu na ta, guang rey thu agangmei guay, simei ta ganv kei lana, chwn khat lat khat chang khat na swna, kam thau di khou, kasiam thau di khou, aniu hamh phuplou pui kandih hei. Zingmei gaanvmei thay ma, zing bam ta kalan sw, kalan ta zin bam pan ti sw, nang ta zi khou, tu khang zang khang thay makna ta, guang rey thu agangmei guay, simei ta ganv kei lana, chwn khat lat khat chang khat na swna, kam thau di khou, kasiam thau di khou, aniu